Fiefia mo au he tuʻa pō. Puke nima au Sīsū, ʻo taki ki he maama, ke u māfana he loki au ʻe hoʻo ʻofa. ʻEiki, ko e anga ē ʻo e moʻui. ʻA e tei mo vai ʻa ʻeku tui. Ka kuo u tūʻulutui ʻo hū ki ho ʻao, ke u hao pē ʻo kamesi ho finangalo. Sīsū, kuo lahi fau hoʻo ʻofa. Ka ko e loto pē ke u tali hoʻo founga. ʻIo, te u lava ha meʻa pē ho huafa, he ko koe pē ʻa hoku mālohinga. ʻEiki, ko e anga ē ʻo e moʻui. ʻA e tei mo vai ʻa ʻeku tui. Ka kuo u tūʻulutui ʻo hū ki ho ʻao, ke u hao pē ʻo kamesi ho finangalo. ʻEiki, ko e anga ē ʻo e moʻui. ʻA e tei mo vai ʻa ʻeku tui. Saame 34 veesi 8. Mou kamata ki he ʻEiki ʻo ʻilo ʻoku sai. Monūʻia ka ko e toʻa ʻoku fanga ki ai. ʻAho mo e pō ʻeku talaloto, ke ke tokoniʻi au ʻi he fononga ni. Lahi e taimi Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ʻi he efiafi fakakoloa ko eni, kuo ne fakatahatahaʻi mai ai kitaua ki he ʻapitanga mamahi ni, koeʻuhi ko ʻene pule maʻa mo māʻoniʻoni. ʻOku ou tui kuo maau mālie e efiafi ni ke kamata ʻaki ʻa ʻetau feohi pea mo e pekia Sione Letiō Fotu, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e ʻAlusa he efiafi ʻa ia ʻoku tau ʻi ai. ʻE kimuʻa ke kamata haʻatau fāmili, tomuʻa tuku ha fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne ʻafio hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻa houʻeiki. Pea ko e fakatapu makehe eni ki he faʻu houʻeiki ʻo e fāmili. Fakatapu atu kia ʻUhatafe kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu kia Pesa, toenga e fānau paea, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna ʻo e pekia. Ko e fakatapu heni kia Viliami Peaukula Fotu, kae ʻumaʻā e ngaahi kupu fekaukauʻaki kotoa e fāmili Fotu, ʻoku tau kātoa mai ki he feituʻu laʻā ni, koeʻuhi ko e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻi ai e fakatapu makehe heni ki he tangataʻeiki faifekau, Lani Fotu, ʻoku ʻamanaki ke ne tataki kitautolu ʻi he kamataʻanga ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni ʻaki ʻa e lotu. ʻOku ʻi ai e fakatapu heni ki he kaungā maheni ʻo ʻAlusa, Sola pea mo e Vūlangi, ʻoku tau fakatahataha mai ki he fale tōlia he efiafi ko eni, ke tau feohi fakafāmili pea mo Sione Letiō Fotu, ka ko ʻAlusa, ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Polokalama ʻo e efiafi ni fāmili, ʻoku fai hono ʻekeʻeke holo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha polokalama ia. ʻOku tau ʻi heni ko ē he efiafi ni, fakaʻamu ke tataki kitautolu ʻe he Laumālie mo ʻene fokotuʻutuʻu ke fai ʻaki ʻeta feohiʻanga he efiafi ko eni. Ka lava pē ʻa ʻeku fakahohaʻa, fakamolemole pē tamasiʻi Sione Letiō Fotu, ʻAlusa, ngaholo pē muʻa hoʻo toka, kae ʻomi ha faingamālie maʻa e faifekau ke ne kamata ʻaki kitautolu ha ouau lotu fakafāmili he efiafi ni, pea ka hili ia te ta toki hoko atu ʻeta polokalama. Kole ki he tā meʻa ke tā mai haʻatau foʻi hiva, pea ka hili ia, fakaafeʻi ai pē ʻa e faifekau ke kamata ʻetau polokalama fāmili ʻo e efiafi ko eni. fakafāmili he efiafi ni. Kole pē ʻoku ʻi ai e kiʻi folofola manako hoku loto ke vahevahe mo kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Ke hoko pē ia ko e fakanonga ki hotau loto ʻi he lolotonga ko ia e faingataʻa ʻoku tau fou ai ʻi he houa ko eni. Kole pē ke u fakamalumalu he lotu, ʻoatu ʻeku fakaʻapaʻapa mavahe ki he tamai ko eni ko Sione Letiō Fotu. ʻOatu ʻeku fakaʻapaʻapa lahi ki he fahu, fakaʻapaʻapa lahi ki he ʻulumotuʻa ʻi he efiafi ko eni, kae ʻumaʻā siʻi fānau paea, kae ʻumaʻā e kupu fekauʻaki ʻo e fāmili he efiafi ni. Pea pehē ki he sola pea mo e vūlangi, ʻoku tau lōnuku ʻi he malumalu ko eni, ko ʻetau kaungā kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Pea te u vahevahe pē kiʻi folofola mo kitautolu, pea te u fai ha lotu, pea te u fakahoko atu pē au. Ko au, hoku hingoa ko ʻIoane Lani Fotu. ʻOku lahi ʻa Sione Fotu ʻi heʻeku tangataʻeiki, ko e motuʻa ko Lauaki Fotu. Pea ko ia ʻoku ou tuʻu ai he efiafi ni, ke ʻomai ha folofola mahalo ko ʻeku ʻaonga pē ia ki he tangataʻeiki ko eni. ʻOku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua ʻi he efiafi ni. ʻEiki lelei, kuo mau hanga atu ʻi he efiafi ni ʻo hoʻo tamaioʻeiki, ko e vale, ko e efu, ko e kelemutu pē ʻi ho ʻao he efiafi ko eni. Folofola te u mānava ki he efiafi ni, ʻikai toe ʻaonga ia kia Sione Fotu ʻi he efiafi ni, ʻe ʻaonga ia kiate kimautolu ʻoku mau kei maʻu ʻa e moʻui. Lelei pea mo e langilangi te mau fou ai he pō ko eni, ʻoku ou loto pē ia ke foaki maʻau he ʻoku taau pea mo koe, huafa Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. ʻOku ʻosi e taimi e tangi. Haleluia. Ko e taimi eni ia ʻetau fiefia, ko e polopolo ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki he fāmili Fotu. Tau tangi pē ko e māvae fāmili, ka ʻoku ʻikai ke tau lavaʻi ʻe tautolu ia ʻa e meʻa naʻe fai ʻia Siope. Siope vahe 62 naʻe tala mai, naʻe lele mai e talafekau ʻo tala kia Siope, ko hoʻo fānau ē kuo ʻauha, toe lele hono ua mai ko e fanga monumanu ē kuo ʻauha, toe lele mai, talaange ʻe Siope ia, heʻikai te u lea kovi ki he ʻOtua pe te u fai angahala ki ai, he naʻa ku haʻu halaʻatā. Pea mei he mānava ʻeku faʻē, te u toe foki halaʻatā pē. ʻIkai ke ofiofia ʻetau mamahi ʻa tautolu ki he mamahi ʻa Siope. Ka ʻoku ʻikai ko e folofola Siope, ko e kapau ki hena ʻa e folofola. Te u lau he efiafi ni maʻa tautolu, Luke vahe 16, veesi 19 ki hono 25 ʻi he efiafi ni. Kiʻi folofola ia, ʻoku ou loto ke fai mei ai haʻatau fakalotolahi he efiafi ni. ʻOku pehē hono fakalea. Naʻe ʻi ai ha tangata koloaʻia, naʻe ʻi ai hono kofu kulokula mo tupenu mahuʻinga. Pea kai ia ʻi he meʻa lelei ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea naʻe ʻi ai e tangata paea ko Lāsalosi hono hingoa. Naʻe fakatokoto ia ʻi he matapā kuo tofu ʻi he papala. ʻOku holi ke fafanga ʻaki ʻa e momoʻi meʻakai naʻe ngangana mei he keinangaʻanga ʻo e tangata maʻumeʻa. Pea naʻe haʻu foki ʻa e fanga kulī ʻo ʻemo hono papala. Pea naʻe pehē, naʻe mate ʻa e tangata paea, naʻe fua ia ʻe he kau ʻāngelo ʻi he fatafata ʻo ʻEpalahame. Pea mate foki ʻa e tangata maʻumeʻa pea tanu ia. Pea hanga hake hono mata ʻi heli ʻoku ongosia ia. Pea mamata ia kia ʻEpalahame he mamaʻo ʻaupito mo Lāsalosi ʻi he fatafata. Pea naʻe tangi ia ʻo pehē, ʻE Tamai, ko ʻEpalahame, ke ke ʻofa kiate au, pea fekau ʻa Lāsalosi ke ʻai hono tuhu ki he vai mo fakamokomoko hoku ʻelelo, he ʻoku vela, he ʻoku ou feinga ʻi he afi ni. Ka naʻe pehē ʻe ʻEpalahame, ʻE foha, ke ke manatu, naʻa ke maʻu ho ngaahi meʻa lelei ʻi ho moʻui, Naʻe ʻia Lāsalosi foki ʻa e ngaahi meʻa kovi, ka ko eni ʻoku fiemālie ia, ka kuo ke feinga koe. Ko e kiʻi folofola ia ʻoku manako hoku loto ke fai mai ai haʻatau fāmili ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku fakaʻapaʻapa lahi kia Haʻa Taki Lotu ʻi he efiafi ni. Kae tukuange au ke u ʻatā, ke u fakamonū e koloa kuo tō mai pea mei he fāmili. ʻOku ʻi ai e kiʻi fakakaukau ʻo e efiafi ni ʻoku pehē, fakatomala naʻa ke tōmui. Ko e kiʻi fakakaukau ia ʻo e efiafi ni, ʻoku ou haʻu mo ia he folofola, ke fai mei ai haʻatau poupou. Talamai ʻe he folofola kiate kitautolu, kiʻi fakakaukau ko eni, fāmili Fotu, fakatomala naʻa tāpuni ʻa e matapā. Haleluia. ʻIkai ke toe ʻaonga e folofola ia kia Sione Fotu he efiafi ni. ʻOku ʻaonga ia kia koe pea mo au, ʻoku ta kei luelue he māmani ko eni. Talamai ʻe he folofola kiate kitautolu, naʻe ʻi ai e tangata koloaʻia. ʻA ia ʻi heʻene koloaʻia, toe ʻi ai mo ʻene fuʻu tupenu lanu kulokula. ʻA ia ʻi heʻene fakaʻofoʻofa mo ʻene toe tōtō atu. Talamai naʻe kai kātoanga pē ia he ʻaho kotoa pē. Toe talamai leva hono ua ʻoku pehē mai, naʻe ʻi ai mo e kiʻi tangata paea, ʻa ia ʻi heʻene paea mo ʻene toe papala. Talamai ʻe he fekau ʻo e efiafi ni kiate kitautolu fāmili Fotu, fakatomala, ʻilo e ʻaho ʻo e mate, ko e tuku e meʻa kotoa pē mo e ngāue ʻoku ke fai. Ke ʻiloʻi kapau ʻoku ui atu e mate kiate koe, ʻoku teʻeki ke ke fakatomala, ko eni ʻoku ou tala atu, te ke ʻi heli koe. Ka ʻoku tau ʻi he efiafi ni, ʻoku ou fanongo he ongoongo, naʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻoange faingamālie, pea mo e taimi ʻa e tamai ko eni, ke ne fakalaulauloto ai ke teuteu ke ne foki ki ʻapi. ʻAmusia muʻa Sione Fotu he efiafi ni, naʻe ʻi ai hono taimi pea mo e ʻOtua. Ka ʻoku ou fakatokanga atu he efiafi ni fāmili Fotu, ke tau fakatomala kei taimi, naʻa hoko mai e ui ʻa e mate. Talamai naʻe sio e tangata maʻu meʻa ia. Talamai naʻe tokanga pē ki heʻene koloa. Naʻe ʻikai ke tokanga ia ki he tangata papala, he naʻe ʻikai haʻane meʻa ia ʻe maʻu. Fāmili, he efiafi ko eni, ko e talanoa moʻui ʻoku ou fai atu kiate koe. Talamai ʻoku mahuʻinga maʻu pē ke ta tokanga ʻeta moʻui fakalaumālie he ʻaho kotoa pē. He ʻoku ʻikai ke ta ʻilo ʻe taua e taimi ʻe hoko mai ai ʻa e mate. Talamai naʻe siʻi kai kātoanga pē. Kiʻi tangata ko ē naʻe tufi momo pē ia he lalo tēpile. Talamai hūfanga he fakatapu, naʻe toe haʻu mo e fanga kulī ia ʻo ʻemo hono papala. Fanongo mai kau talanoa atu he efiafi ni. Fāmili Fotu he efiafi ni. ʻOku mahuʻinga ke tau moʻui mateuteu he kuonga fakaʻosi ʻoku tau ʻi ai. ʻOua naʻa tau tokanga tautolu ki he fuʻu tupenu kulokula he ko e veve ia. ʻOua naʻa tau tokanga tautolu ki he meʻa ʻoku maʻu hotau nima he ko e veve ia. ʻIloʻi e taimi ʻo e mate, te ke ʻalu pē koe mo ho laumālie, meʻa kotoa pē tuku ia ʻi māmani. ʻOku talamai ʻe he folofola mo fakalotolahi kiate kitautolu he efiafi ni. Talamai taimi ko ē naʻa na mate ai, naʻe ʻilonga ʻena makehekehe. Talamai naʻe fua hake ʻe he kau ʻāngelo ia ʻa siʻi Lāsalosi ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. Talamai ko siʻi tangata maʻu meʻa naʻe siʻi akeake ʻi heli. Ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku ʻomai ai e kiʻi fekau ko eni he efiafi ni, ʻoku mahuʻinga ke ta moʻui mateuteu, ʻoku mahuʻinga ke ta fakatomala ʻi he taimi ʻoku ta kei moʻui ai he kuonga fakaʻosi ko eni. Naʻe ʻi he ʻohovale tangata ko eni ʻene sio atu ki he tangata papala he fatafata ʻo ʻEpalahame. Naʻa ne tā ʻene fakatomala, ka naʻe ʻikai toe ʻi ai ha taimi fakatomala ia ʻi he loto afi ʻo heli. Fanongo mai ko e pāsiata moʻoni ko eni, ko e ʻaho pē ngata ai ho mānava pea mo e moʻui, heʻikai ke toe ʻi ai ha taimi fakatomala. Heʻikai te ke toe ʻalu koe ki he ʻuluaki hūfanga fakatapu, pea ke toe fakatomala mei ai. Fanongo mai, ko e taimi pē eni ke ke fakatomala ai. Talamai ʻe Mātiu kiate kitautolu, ʻuluaki malanga ʻa Sīsū, ke mou fakatomala, he kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua he efiafi ni. Talamai ʻe Luke, vahe 5 pea ko e veesi ko ia hono 32. Naʻe ʻikai haʻu ʻa Sīsū ko e kau māʻoniʻoni, naʻe haʻu ki he fāmili Fotu ko e ʻuhinga ko e lahi ʻenau fai angahala. Haleluia. Ko e lea mai e folofola kiate kitautolu fāmili Fotu he efiafi ni. Naʻe haʻu ʻa Sīsū, naʻe ʻikai ke haʻu ki he kau māʻoniʻoni he ʻoku mahino ia. Naʻe haʻu ia kiate koe pea mo au ʻoku veiveiua. Hangē ko e lau ko ē ʻa e lotu ki he kano ua heʻetau fai. ʻOku tala mai ʻe Sīsū he efiafi ni fāmili Fotu. Kalanga Sione pea mei Moʻunga Sione, Luke vahe 5 pea ko e veesi hono 32. Naʻe ʻikai te u haʻu au. Naʻe ʻikai te u haʻu au ko e tangata māʻoniʻoni. Naʻa ku haʻu au ko e kau tama ko eni ke nau fakatomala. Fakafetaʻi ki he ʻOtua he efiafi ni. Tala mai, kole tangata maʻumeʻa ʻa ʻĒpalahame, talaange muʻa kia Lāsalosi, ke ʻai pē muʻa kiʻi foʻi tuhu ʻe taha, tulutā mai hoku ʻelelo ʻoku vela. Fanongo mai fāmili Fotu, ko heli ʻoku vela. Ko heli ʻoku ʻikai ke mokomoko. Fanongo mai, ʻoua te mou ʻofa he koloa. Ko e meʻa ia ʻoku tau moveuveu ai he kuonga fakaʻosi ko eni ko e koloa. Fanongo mai, naʻe ʻikai hoko e toto ʻaki ha koloa. Naʻe hoko ʻaki e toto e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga e meʻa naʻe pekia ai e funga kolosi, ko e ʻuhinga ko koe pea mo au he efiafi ko eni. Talanoa mālie e folofola ko eni kiate kitautolu he efiafi ni, fāmili. Talaange ʻe ʻĒpalahame, ʻEi, ʻe. Talaange ʻe ʻĒpalahame ki he tangata maʻumeʻa, ʻEi, naʻa ke ʻi he kei maʻu ʻa e moʻui, naʻa ke maʻu e meʻa lelei kotoa pē. Ka ko siʻi Lāsalosi, naʻa ne kai e meʻa kovi kotoa pē. Ka ko eni ia kuo fiemālie ia, fanongo mai. Ka ko e fāmili Fotu kuo nau feinga kinautolu. Fāmili Fotu, kapau he ʻikai te tau fakatomala, te tau feinga mo e tangata koloaʻia ʻi heli. Kapau he ʻikai te tau fakatomala, ko e meʻa pē te tau tangi hake ai. Fanongo mai he efiafi ko eni. Folofola ko eni ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga ia ki he tangata ko Sione Fotu. ʻOku ʻaonga ia kia koe, ʻoku ʻaonga ia kia au he efiafi ko eni. Talanoa e folofola kiate kitautolu he efiafi ni. Talaange ʻe ʻĒpalahame, ʻEi, Lāsalosi, ʻe Taivasi, fanongo mai he efiafi ko eni. Kātaki fakamolemole, naʻe ʻi he ke kei moʻui, naʻe ʻikai te ke tokangaʻi ʻa Lāsalosi ko ʻene papala. Naʻe ʻikai te ke tokangaʻi ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke maʻu ha meʻa mei ai. Ka ko eni kuo ke feinga koe, ka kuo fiemālie ia. Fanongo mai fāmili Fotu he efiafi ko eni. Ko e pōpoaki eni ʻa Taivasi pea mei loto heli. Talaange ʻe Taivasi, ʻEi ʻĒpalahame, tala atu muʻa ki he fāmili Fotu he efiafi ni, ko heli ʻoku vela, kapau he ʻikai te nau fakatomala. Makatuʻunga ia he efiafi ko eni e talanoa ko eni. Tala mai ʻe Mātiu vahe 2 pea ko e veesi hono 2 kiate kitautolu he efiafi ni. Ko e kalanga ia ʻa Sione kiate kitautolu he efiafi ni. ʻEi, mou fakatomala, he kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e taimi pē eni ke tau teuteu ai fāmili. Ko e taimi pē eni ke tokangaʻi ai hotau laumālie he kuonga fakaʻosi ko eni. Talatala mai e tangata, talaange ʻe ʻĒpalahame, fakasio atu ʻoku toko nima hoku fanga, ʻeku kāinga ʻi māmani. Kiʻi tala atu kiate kinautolu, talaange ʻe ʻĒpalahame kiate kinautolu, ʻEi, kapau he ʻikai ke nau tafoki pe te nau tui ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻa tatau pē eni te ke fou ai, ʻe fou ai hoʻo fāmili. Ka ko eni ʻoku ou poupou atu he efiafi ni, fāmili Fotu he efiafi ni. Fakamolemole, ʻofa mai ā ʻo fakatomala. He ʻoku ʻikai ke tau ʻilo e taimi ʻe foki mai ai e Foha ʻo e Tangata. Tau tangi pē ko e māvae, tau tangi pē ʻoku tau ongoʻi he ko e tamai ko e kui. Ka ʻoku tau ʻilo fakapapau ʻa e feituʻu ko ia ʻoku ʻalu ki ai. Toe pē eni koe, toe pē eni au he efiafi ni. Ke fakapapauʻi ʻeta moʻui, tuʻunga moʻui ʻoku ta ʻi ai, he kuonga fakaʻosi ʻoku ta ʻi ai. Fakaʻosi ʻaki he efiafi ni, tala mai he Saame, Saame 27 pea ko e veesi hono 4. Ko e meʻa pē ʻe taha ʻoku ou kole ki he fale ʻo Sihova. Ko e meʻa pē ʻe taha te u kumi ki ai, ke u nofo maʻu he fale ʻo Sihova, ki he ngataʻanga ʻeku moʻui. Fanongo mai kāinga he efiafi ni. Ko e talaloto ia ʻa e tangata ko eni koloaʻia pea mei loto heli. Ko heli ʻoku moʻoni. Ko e talaloto ʻa Lāsalosi he efiafi ni, ko hēvani ʻoku moʻoni. ʻA ia ʻoku ʻi ai e tamai ko eni. Fanongo mai, ʻoku tokangaʻi ʻe Sihova siʻi hala faitotonu na. Ka ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauha. Tau fetukutuku ki he fakatomala, talamai Saame 133. Ko e haʻu e fakaʻofoʻofa, nofo fakataha e kāinga he feʻofoʻofani. Lea fakaʻosi mai ʻa Paula kiate kitautolu, ʻio ʻoku ou lavaʻi e fakapuepueʻi ko haʻaku tauhi e tau lelei. ʻOku ou tali pē au ki he ʻaho hoku lilingi. Tali pē ʻa Sione Fotu ki he ʻaho hono ʻave. He kuo mahino ia e feituʻu ʻoku ʻave ki ai ʻi he efiafi ko eni. ʻEiki lelei, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe ho huafa. Ko ʻemau lotu mo ʻemau ui ki ho ʻAfiona. Hanga ʻe he folofola ʻo toe laveʻi ʻemau ngaahi moʻui he efiafi ni. Mau ʻi heni ko e ʻuhinga pē ko Sione Fotu ko hui ke foki ki ʻapi. ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau hanu, ʻikai te mau lāunga, Tamai, ko koe naʻa ke foaki, pea ko koe pē ʻoku ke toe toʻo. Tamai, ko koe pē ʻoku ke pule, aoniu he meʻa kotoa pē ʻoku mau ʻi he māmani ko eni. Mau lotu ia he efiafi ni, mau ʻi heni pea mo e fāmili he ʻOtua. Mau ʻi heni pea mo Sione Fotu he efiafi ni. Mau ʻi heni pea mo e fahu he efiafi ni. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia he efiafi ni, kau mo e ʻulumotuʻa e fāmili, kau mo siʻi haʻa faifekau he efiafi ni. Ko ʻemau lotu ia he efiafi ko eni ʻOtua. ʻOmi muʻa e fakanonga ki hoʻo fāmili, kia Pesa, Masi, Lositika, Maka, ʻEpa mo Tome, ki Tonga kae ʻumaʻā Fusi. ʻAve ʻa e fakanonga kiate kinautolu ʻe ʻOtua. Tuku pē ke mau ʻilo, ko e ui pē ke foki ki ʻapi. Tala mai ʻe hoʻo folofola, ko e kuonga pea taimi e meʻa kotoa pē ʻe ʻOtua. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia he efiafi ko eni, ʻange fakanonga ki he kupu fekauʻaki kotoa pē ʻa hoʻo fāmili he efiafi ni. Ko ʻemau lotu ia he efiafi ko eni Sīsū. Hokohoko atu ʻemau polokalama ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻemau lotu ia, tataki kimautolu ke aʻu ki he fakaʻosinga ʻemau polokalama ʻo e efiafi ko eni. Ko ʻemau lotu ia Sīsū, tataki ʻaki kimautolu. Lelei pea mo e lāngilangi naʻa mau fou teuteu ke mau fou ai Sīsū. Ko ʻemau lotu pē ke fakafoki kiate koe, tau pea mo koe, huafa Sīsū. ʻEmau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ʻa ho huafa. Ke haʻu mai hoʻo pule, ke fai hoʻo finangalo. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakamālō lahi ki he faifekau, ko e ʻuhinga ko e kamata kitautolu ʻa e polokalama ʻuluaki mo mahuʻinga, ka ko e kamata kitautolu mo hono tataki ʻa kitautolu e lotu fāmili ʻo e efiafi ni. Hangē ko ia ko e meʻa naʻa ku lave atu ki ai ʻanenai, ko e pō ni pea mo e efiafi ni, ko e pō ia ʻo koe fāmili, kae pehē foki ki he kaungā maheni ʻo ʻAlusa, kaungā feohi ʻi lolotonga ʻene kei maʻu e taimi pea mo e faingamālie ʻi he efiafi ko eni. Ko e pō ni, tau ʻi heni ka ʻoku kei ʻi ai haʻo hiva, ʻoku ke fie hiva kia ʻAlusa, ʻoku ʻatā. ʻOku ke manatu melie, ʻoku ʻatā. Laveʻi e efiafi ni ʻoku ʻi heni e fānau, fanga mokopuna ʻo ʻAlusa pea mo ʻAna. Pea ʻoku tau kātoa heni ʻoku ʻikai puli pe unga ʻa e pekia kiate koe pea mo au. Pea ʻoku ʻatā e efiafi ni, ka hiva manatu melie, hiva manatu melie, taimi tatau pē ʻoku ʻatā pē ʻa e feʻiloaki ki he fāmili, pea mo ʻetau polokalama ʻi he efiafi ko eni. Ko e fakamālō lahi atu ki he fāmili, pea pehē ki he fānau paea, pea mo e fanga mokopuna ʻi heʻetau tulituli mai ʻa e taimi he efiafi ni. Neongo naʻa tau kiʻi maninia leka pē, ka ʻoku fakalakalaka ʻetau nofoʻaki putu ʻoku fai mo e meʻa fakaʻeiki, ʻo hangē ko e kamata mai ʻetau nofoʻanga, 7, tau toki kamata ki he haafe 7, tau toki kamata ki he ʻosi 20, ka ʻi he efiafi ni, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou tui ko ʻapongipongi, ko e hoko totonu ia ʻa e 7 te tau tūʻuta ki taulanga, ʻo hangē ko ʻetau fakaʻamu. Pea ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ko e lava e polokalama, ʻa e ouau ʻuluaki ʻo ʻetau polokalama he efiafi ni ka ko e lotu fāmili. ʻOku tui hoku loto ʻoku ʻi heni ʻa e ngaahi kaungāmeʻa ʻo ʻAlusa, kae ʻumaʻā ki he ngaahi kaungā feohi ʻi he Tanoa ʻo Hina, ʻoku ʻatā e polokalama he efiafi ni kiate kimoutolu, ke fai haʻamou manatu melie, kae pehē foki ke tau fevahevaheʻaki ʻa e meʻa naʻa tau ako mo ʻinasi ʻi he vahaʻa taimi naʻa tau feohi ai pea mo e kui, pea mo e tamai ko eni. Ngaʻalo pē hoʻo toka ʻAlusa, kae ʻomi ha faingamālie kiate kimautolu pea mo e fāmili, ke mau fakafeʻao kiate koe he efiafi ni. Ko e ʻuhinga ke hoa mo taau, pea mo e ngāue lelei naʻa ke fai lolotonga e taimi naʻa tau feohi ai ʻi he māmani ʻoku tau ʻi ai. Kole ki heʻetau tā meʻa, mo ʻetau kau hiva, hū tā mai pē haʻatau ngaahi hiva, hangē ko ia naʻa ku lave atu, he taimi tatau pē, ʻoku ʻatā pē ʻa e feʻiloaki ki he fāmili, pea ʻoku ʻatā pē mo e manatu melie, pea mo e tuʻunga ko eni, ki ha taha pē ʻi he fale ni, ke fai haʻo manatu ʻofa ki he tamai, pea mo e kui ʻofeina ko eni. Mālō ʻaupito. Kole pē ki heʻetau tā meʻa, tā mai haʻatau hiva. Lolotonga ko ia ē. Tā ʻetau tā meʻa, mo ʻetau kau hiva, tau maʻu e hiva, tau kaungā hiva fakataha mo ʻetau haʻape ʻo e efiafi ni, ʻetau kaungā fakafeʻao ki he tamai ʻofeina ko eni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu foki ki he fahu ʻEiki ʻo e ʻaho ni. Fakatapu foki kia Lusa. Ne toka pē ʻi he fakalakepa. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Pea mo e fāmili. Tapu foki kia Haʻa Taulaʻeiki. Pehē ki he kāinga kotoa pē ʻoku mou lava mai ʻi he efiafi ni. Te u fakahoko atu pē au. Ko hoku hingoa ko Viliami Piakula Fotu. Ko e tangataʻeiki lahi ia ʻia ʻAlusa. ʻA ia ko e lahi taha pē ʻa Meleane, hoko ʻa Simi, pea Tīmote, pea hoko ai ʻa ʻeku tamai. Naʻa ku lele mai au ki Nuʻusila ni ʻi he meʻa kehe. Pea u haʻu ia ʻo ʻalu atu ki ʻAlusa ʻi he Sāpate atu ki muʻa. Pea uike pē taha mei ai ki he Sāpate ko eni, pea ne hiki ange. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko ʻene tofa ha hala moʻoku ke u lava mai ai ki Aotearoa ni, ke u maʻu ai e faingamālie ʻo e efiafi ni. Ko ʻetau malanga ʻatautolu ē kuo ʻosi mo ʻetau lotu. Kuo fakaava e matapā ia ke tau talanoa ai ʻi ha ngaahi manatu ʻofa ki he tamai ko ē. Mahalo pē ʻoku mou laveʻi ʻa e hingoa ʻAlusa. Pea ʻoku ʻikai ke puli ia meia kimoutolu. mou lele mai pea mei Lapaha. Ko e hingoa eni ia ʻoku ʻiloa ia ʻi he tala fakafonua ʻo Kauhalaʻuta. Ko e ʻulu eni ʻo e kau Falefā. Naʻe fakanofo ki ai ʻa ʻAlusa, pea naʻe tuku fakaholo ia mei he kui ki he kui, ʻo aʻu mai ai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻikai ko e hingoa siʻi, ka ko e hingoa ia ʻoku lahi. Ko e manatu ʻofa kia ʻAlusa, ko e tamai ko eni, ko e tamai naʻe angalelei. Pea naʻa ku tupu hake au ia ʻi Kolofoʻou. Pea naʻe mali ʻeku tangataʻeiki pea mo e finemotuʻa. Ko e lele mai ʻana pea mei he Kolomuʻa. Pea naʻa ku tupu hake pē au ai, naʻe ʻikai ke u maheni au mo kinautolu mei Hahake, mo hoku fāmili. Pea u ʻalu hake, ʻosi ʻeku ako, pea u mali, pea u kamata leva ke u kiʻi fāfā ki ʻuta, ʻo u laveʻi ʻa e tofiʻa lahi naʻe maʻu ʻe ʻAlusa. Pea kamata leva ai ʻa ʻeku feʻiloaki mo hoku fanga tokoua, mo hoku fanga tuofāfine, mo hoku fanga faʻē, mo hoku fanga tamai, ʻoku nau meʻa ʻi Lapaha. Pea talu mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, mo ʻeku nofo ki he Kolomuʻa ʻo Tonga, ʻa Lapaha. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku ou tokanga ki ai he efiafi ni, koeʻuhi ko e ʻulungaanga ko eni ʻo ʻAlusa. Naʻe ʻi ai e motuʻa mei Hoi, ʻikai ke u tala atu ia hono hingoa. Naʻe mate hono mali. Pea toe mali e motuʻa ia kuo motuʻa, toulekeleka. Pea u lele atu ki he motuʻa, ʻikai ke u talanoa atu hono hingoa. ʻO u lea ange ki ai, tangataʻeiki, ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko hoʻo toe mali ki hā. Sio hifo ki ho taʻu ʻo motuʻa. Pea kuo ke toulekeleka. Pea ko e lea eni ʻa e tangataʻeiki kiate au, ʻE boy, tauhi ʻetau meʻa. Pea u fakaongoongo atu pe ko e hā ʻetau meʻa. Pea ne tala mai kiate au, mate pē mali, mali. Mate pē mali, mali. Ko e laveʻi ko eni ʻa ʻAlusa, ʻe ma feohi mai mo ʻAlusa, mau faʻa mama kava. Pea ʻoku ou nofo au ʻo tangutu he ofi ki he veʻe touʻa. Pea ko ʻene hū ange pē ko ē ʻa ʻAlusa pehē mai kiate au, tuʻu, tuʻu, tuʻu pē taimi ni. Pea u tuʻu leva au ʻo hiki ki hē, kae haʻu ia ʻo tangutu he veʻe touʻa. Fakamālō pē he efiafi ni. He naʻe ʻikai ke toe mali ʻa ʻAlusa. Ka u nofonofo ʻo fakatotolo homau tukufakaholo. ʻI ai foki ʻemau konga mei ʻAtatā. Pea naʻe lele reunion ʻa ʻAtatā. Pea ko au naʻe sekelitali lahi ai. Pea fakatotolo ki he tukufakaholo ʻo homau fāmili ʻo ʻilo ʻoku ʻi ai ʻemau pikitai atu ki he motuʻa pālangi ko eni naʻe palesiteni siasi. Pea mei ʻAtatā, ʻa Uateki. ʻOku ʻi ai ʻemau piki ki ai. Pea u toki laveʻi lelei mei he ʻaho ko ia ʻo fai mai, fielau pē ka ʻoku ʻi ai homau kongaʻi pālangi. Kae kehe ko ʻeku manatu ʻofa ia kia ʻAlusa. Ko e tangata naʻe fakaoli ʻene moʻui. Pea mo e faʻahinga fakahua ʻoku ne fai. Tuku kehe ʻa ʻene ngaahi akonaki, ʻoku akonaki mai ki kiate au, ʻo tala mai kiate au, tokanga, tokanga ʻe Poe, ʻe ʻi ai e ʻaho te ke taki he fāmili. Pea ʻoku ou toki laveʻi ia he ʻaho ni, naʻa ne ʻi ai pē e moʻoni ʻa ʻAlusa. ʻOku ou fakamālō lahi ki he faifekau ʻo e ʻaho ni. Neongo ko e foha, ka ko e moʻoni, moʻoni ʻa e folofola ʻoku ne tōkaki mai kitautolu he ʻaho ni. Akonaki lelei, akonaki ʻoku ʻaonga ki he fāmili. ʻE akonaki ʻe nofo ia fuoloa mo kitautolu he anga ʻetau feohi ʻoku fai. Fakatauange pē ʻAlusa, ʻoku ou salute atu kiate koe he pō ni. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe Ko kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he pō ni. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi, ne foaki kelesi mai, foaki ivi maʻa kitautolu hono kotoa, ʻi he ʻaho ni, pea mo pongipongi, ʻi he fakahekeheka ʻoku fai, ʻoku tau teuteu atu ki ai. Leveleva e malanga ʻoku tau atu. Pea ʻoku ʻatā pē mo e feʻiloaki, pea ʻoku ʻatā pē mo e manatu melie ki ha taha pē ʻi fale ni. Ko ʻene fakahoko mai pē mei he kau tuʻutuʻuni ʻoku nau pulea kitautolu he fale ni, ko ʻene hoko ʻa e 10, ko e tāpuni ʻetau polokalama he efiafi ni. ʻOku ʻikai ko e toki kamata e lotu tuku, ko e hoko ʻa e 10, ko e ʻēmeni ʻetau kelesi. Ko e meʻa fakahoko atu, kapau ke fie manatu melie, meʻa mai. He ʻoku ʻatā pē ʻa ʻetau taimi, ke tau fai ʻetau manatu melie, mo ʻetau fakafeʻao, mo ʻetau fakalaulaunoa ki he tamai pea mo e kui ʻofeina ko eni. Mālō. Kae Thank kamataʻanga ʻetau feohi ʻo e efiafi ko eni. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u talatalanoa ai ʻi he taimi ʻa e ʻomi ʻe he ʻEiki ʻa e fakaʻosiʻosi ʻa e moʻui, tamaioʻeiki ko eni, ka ko e tukui, ka ko e tamai kiate au. Kau fakahoko atu au ʻi he efiafi ni, mahalo pē kuo ʻosi meʻa ai pē fāmili kotoa au ʻi he efiafi ni. Ko hoku hingoa ko Pesaua Tupoufotu. Pea ko eni ʻa e tamai kiate au, faʻē kuo ne mamaʻo atu, nei ko Salome Leaʻuli Fotu. Ko e toe fakaikiiki atu ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻapiʻapi ʻa e taimi, ʻe tuku pē ke u maʻu ha kiʻi faingamālie nounou pē ke u talatalanoa atu ki he tauhi, pea mo e feohi, pea mo e tamai, pea ko e kui ʻo e efiafi ko eni. ʻI he taimi naʻe, te u fusi mai pē ʻeku kiʻi talanoa ke nounou ʻaupito. Feohi ai pea mo e tamai ko eni, ki he fakaikuiku ʻa ʻene moʻui ʻi he māhina nai ʻe tolu. Pea naʻa ku ʻilo ai ʻa e ngaahi meʻa naʻe ʻomi he tamai ko eni kiate au, pea meaʻi pē he fāmili, ko au pē naʻa ma ʻi heni, mo e tauhi naʻe fai. Kae kehe, naʻe ʻi ai ʻa e meʻa naʻa ku lava ke u ʻeke, ka naʻe ʻi ai ʻa e meʻa naʻe lava ke ne ʻomi, teʻeki ai ke u ʻeke ki ai. Ko e meʻa ko ē naʻa ku ʻeke ki ai, ko e hā koā ʻoku mou moʻui fuoloa pehē ai? Ko e ʻuluaki ia ʻeku ʻeke ki ai. ʻI he fānau ko ē ʻoku tupu ai ʻa ʻAlusa, ko e fānau tokolahi, ko e fānau moʻui fuoloa ʻaupito, ʻaupito. ʻI he toki mate he 90, mate he 80, ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha taha ʻi he 70 ki lalo. Kae kehe, ʻe fakanounou ʻeku talanoa. Ka ko e ʻuhinga ia ʻeku ʻeke ki he tamai ko eni, ko e hā koā e ʻuhinga ʻoku mou moʻui fuoloa pehē ai? Ko e tali eni ʻa e tamai ko eni, fāmili Fotu, kae pehē ki he kāinga ʻofa, mo e kāinga kotoa pē ʻoku ʻi heni. ʻOku ou tui pē te tau fefakamoʻoniʻaki ʻi he tali mālie naʻe fai ʻe he tamai ko eni kiate au. Ko e tupunga ʻoku ou moʻui fuoloa pehē ai, koeʻuhi ko hoku loto. Ko te maʻa ko hoto loto, pea maʻa ʻete fakakaukau, pea maʻa ʻete sio, pea maʻa ʻete meʻa kotokotoa pē ʻi he ngaahi kupu fekauʻaki naʻe ʻomi he ʻEiki ke te ngāueʻaki. Ko ia ia ʻoku ou moʻui fuoloa ai, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea u maʻu leva ʻa e tali ʻuluaki, ke lava ke u talanoaʻi, ke u talanoa melie ki he taha kotoa pē ʻoku ou feohi mo ko kimautolu ʻoku mau tupu mai ʻoku mau mahamahaki. Kamata mahamahaki ʻe 30, 40, 50. Kae fakafetaʻi, ʻeku talanoa melie ʻi he ʻaho ko eni, fononga pea mo e tamai ko eni, ʻi hono 89. Ka ʻi he toe ʻa e uike ʻe taha nai, pea tokoto ʻa e tangata ko eni, pea u fanafana atu. ʻOku hā koā ʻeta kiʻi birthday? Tala mai he tangata, Pesa, te u aʻu pē ki hoku ʻaho fāʻeleʻi, Nōvema 15, 1933. ʻA ia ko e māhina ka tuʻu ia. Kāinga, fāmili, ko e manatu melie ko ē ʻoku ou fai, kuo ngalo ʻiate au ʻa e tauhi. Kuo ngalo ʻiate au ʻa e ngaahi tōnounou naʻa ku fakahoko ki he tamai. Ko e ʻaho ni, kuo tatau mai ʻa e tamai ko eni kiate au. Ko e tamai ko eni te u kiʻi talanoa pē ki he ngāue, kiʻi talanoa lekeleka pē. Ko e kiʻi ngāue ʻa e tamai ko eni naʻe ʻikai ke, ko hono foʻi meʻa naʻe ʻikai ke siʻi maʻu ke poto, he ako, pe toe ʻi ai ha faʻahinga maʻuʻanga moʻui. Ko e meʻa pē naʻa ne fai ko e ngoue. Ko e lea pē eni naʻa ku maʻu ʻi he tangata ko eni, ko ʻeku ngoue, pe te mou poto, pe te mou taʻeako, pe te mou vale, ʻoku fonu pē ʻeku kulo ke fafanga ʻaki kimoutolu. ʻOku ne ʻi ʻuta, ʻoku ne ʻi tahi, ko e hā pē ko e fafanga ʻo e fāmili. Fāmili, kuo mou tokaʻi pē ki tokanga mai pē ʻiate kimautolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻia mautolu ʻe fēfē ʻemau ako. Ko ia ʻeku kiʻi talanoa melie ki he tamai ko eni, lahi mo e ngaahi meʻa ke u talanoa ki ai. ʻE fakaikuiku ʻene moʻui, toe nai ha foʻi ʻaho ʻe tolu pea ne longo. Ko e fakaʻofoʻofa kāinga, ʻa e kakai ʻoku ʻomi taimi ʻe he ʻEiki, teuteu ai hono laumālie, pea ne ʻomi ai mo e akonaki, ke mau falala, pea mau tui, pea mau ngāue fakataha pea mo e ʻEiki. Ko ia e fāmili, ʻe ʻikai ke u toe fakalōloa, tokolahi mahalo ʻiate kimoutolu, ʻiloa pē ʻoku ou tuʻu atu ke u fakafofongaʻi atu ʻa e fānau ʻa ʻAlusa. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku lahi hena kiʻi kakai ʻoku nau fie tuʻu mai ke nau siʻi kaungā kau fakataha mo kimautolu he manatu melie ʻo e efiafi ko eni, pea pehē pē ki he fāmili mo e kāinga ʻofa mai, ʻoku pehē ʻeku kiʻi manatu melie tuʻa ʻofa ʻEiki atu. Fakamālō lahi kia Pesa ʻi he manatu melie mālie ko ia. Fakamanatu atu ai pē ʻetau polokalama, kuo ʻatā pē ʻa e manatu melie feʻiloaki, hiva, manatu melie feʻiloaki. Tau ka aʻu pē ki he taumuʻa e ngāueʻanga ʻo e efiafi ni. Ke tau fai ʻaki ia, hangē ko e meʻa naʻa ku lave atu ki ai, ko e hoko ʻa e 10, ʻe lava ia ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. ʻAtā atu e manatu melie ʻi he lolotonga ni. Mālō. faingamālie ko eni ke fai ai ha kiʻi manatu melie ki he tamai ʻofa ko eni. Teʻeki ai ke u fai e manatu melie ʻoku fakahoko atu au. Ko e fika ua siʻisiʻi taha au ʻi he fānau ʻa ʻAlusa. Naʻa ku lele mai ʻo maʻu e kiʻi faingamālie ke ma kiʻi pōtalanoa ai mo e tamai ko eni, tuʻunga ʻeku tuʻu he houa ko eni. ʻAlusa, ʻoku ou ʻofa lahi kiate koe. Talu ʻemau tupu mei he lahi ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha. Ko e tamai ko eni naʻe ʻikai pule ʻiate kimautolu. Ko e ʻofaʻanga pē au e tamai ko eni ʻi heʻemau tupu hake. Naʻe ʻikai ke u fai au ha ngāue. Naʻa ku faʻiteliha pē au. Naʻe ʻikai pule ia mei he lahi ʻo aʻu ki heʻeku vele siʻisiʻi taha. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe ʻAlusa ʻi he ʻofa naʻa ke fai maʻaku. Naʻe muʻa mai hoku kiʻi foha ʻiate au ʻo nau nofo. Maʻu ʻene kiʻi visa ngāue. Pea foki ai e foha ko eni ki Tonga. Naʻe ʻi ai ha uike pē ʻe ua kae foki mai. Ongoongo fakamamahi kiate au. Kuo tala mai, kuo lau ola e foha ia ko eni. Fiu hono fakangalongaloʻi hoku foha. Toe hoko mai mo e ui ʻa e tamai ko eni. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. ʻOku fuʻu fiemaʻu ange ʻa e foha ko eni, mo e tamai ko eni ʻiate ia. Talu e mālōlō hoku foha, tokotaha pē, tamasiʻi tolu fefine. Mo e ʻeke he tamai ko eni kiate au, ʻene tokoto, ʻoku haʻu ʻafē ʻa Mote. Naʻa ku loi pē ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe mālōlō ai e tamai ko eni. Naʻe ʻikai ke u fakahoko. Naʻe faifai kuo mālōlō ʻa e tamai ko eni. Aʻu pē ʻo mau kei loi kotoa pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻAlusa, ʻoku ou kole fakamolemole kiate koe. ʻEku loi ʻaki koe ʻeku tama. Tā naʻe ʻalu pē ia ʻo talitali mai koe. Ke ke ʻalu ange ke mo nofo fakataha. ʻOku ou ʻofa ki he ngaahi fofonga kotoa pē ʻoku mou lava mai he ʻaho ni ke tau kaungā kau fakataha mo e tamai ko eni. Molaua, kuo lava hoʻo ngaahi akonaki naʻe fai mai maʻamautolu. Neongo ʻoku ʻikai ke mau kakato heni, ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e fakafaingamālie meʻa kotoa pē ʻoku ne ʻomi ke u haʻu ke ta feohi he kiʻi taimi nounou. Pea ke ui atu koe ʻe he ʻEiki. Ko e ngataʻanga ia e kiʻi manatu melie ki he tamai ʻofa ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. Siʻeku kui ʻofa, ko e fakamālō atu ʻi hoʻo tauhi au talu kei siʻi. Fakamālō atu ʻi he ʻofa kotoa pē. Heʻikai ngalo heʻeku moʻui, ʻoku ou fakaʻamu naʻa ke kei moʻui ke ʻosi ʻeku ako ke tauhi koe. Ko ʻeku manatu melie kia Papa, naʻa ke talamai ke hoko ko ha polisi ʻi he kahaʻu, pea u tala atu ʻio. Ko e ʻaho pē ʻeku hoko ko ha polisi, ko e hangē ko haka ʻo lokaʻi ʻa Uele ʻi he pilīsone mo e faʻa fakahela. Fakamālō atu ʻi he ʻofa kotoa pē, ko Miss Lahi atu. Ko fakamālō atu ʻi he fakataaʻi au. Ko eni kuo u fuʻu lahi mo angalelei he taimi ni, ko hoʻo fakataaʻi au, ʻofa atu. Kole ke mau hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā mo kimautolu, mau fai ha kiʻi manatu melie, nounou mo mahinongofua ki he kui ko eni. Mou sio mai pē ko e fanga kiʻi fakalanulanu eni e fanga mokopuna ua ʻo ʻAlusa, fanga kiʻi kavakava ko ē. Ko au ko e kau au ia ʻi he mokopuna ʻuluaki ʻo ʻAlusa. Ko mautolu naʻa mau nofo mo e vaivai. Talaange ko e tehina ke haʻu manatu melie, mai kai. Ko e taʻahine au ʻa Fusi. Naʻe ʻave pē au ke fānau ki ai ʻa Pesa. Naʻe lea mai ʻeku tamai. Ke tauhi ʻa Pesa mo. Naʻe tala pē ʻa ʻAlusa ko ʻene taʻahine au. Naʻe tala mai ko e Sētane au ʻe fai. Tala mai ko e hoko kia Mele Losana Kafu. Ko e manatu melie ki he kui ko eni. Ko e tangata naʻe moʻui faitotonu. Ko ʻAlusa naʻe ʻikai ke loi ha meʻa. ʻE toki loi pē ʻa ʻAlusa ʻalu atu ʻo vele fakahekeheke ki heʻena kaungā loi. Ko e tangata naʻe ʻofa ʻi hono fāmili. Neongo naʻe masiva hono nima. Ko e hā pē kavenga ʻoku tala mai. Kuo pau pē ke lele ʻa ʻAlusa ke fakakakato e fatongia ko eni. Tatau ai pē ko e hā e meʻa. Kuo pau pē ke tangutu. Tangata naʻe ʻofa ʻia mautolu, fanga mokopuna. Tautautefito ki he fanga kiʻi mokopuna ua. Talu e fanauʻi. Fanauʻi ʻeku tehina. Ma fānau. Mo e tuʻunga e kui ko ē. Fiefia maʻu pē ʻa ʻAlusa ia. ʻI ʻoua ʻe ʻave pē te e fānau ke ʻave ki ha feituʻu. Sai ia pē ke ne lotuʻi pē ia ʻi ʻapi. Hangē ʻoku maʻu ai ʻene fiefia ʻaʻana ia, ʻene lotuʻi e birthday e fanga kiʻi tamaiki. ʻI he māhina ʻe tolu kuo ʻosi, ko e māhina naʻe māvae ai ʻa ʻAlusa mo e kulo mo e sitou mei homau peito. ʻI he meʻa ko e foʻi meʻakai. Ke kai hono fanga mokopuna. Ka feihaka ʻa ʻAlusa. Ko e haka ʻi lalo hē, ko e loloʻi ʻi ʻolunga hē. Te ne loloʻi pē ke ngako taha e meʻakai. Pea ka ʻā he pongipongi, Fakatau pē ʻa Pesa kae fakasiosio mai pē ʻa ʻAlusa. Vaeua e ipu ʻi he vai, sēpuni mailo ʻe tolu, sēpuni suka ʻe tolu. Ko e melie ʻa e Mister. ʻE unu ʻene meʻi tousi, uʻu ia, uʻu e kau leka. Fakahilehila mai kia Pesa naʻa ta fuluʻi ʻa Pesa. Ko hono fafanga e fānau ʻaki e meʻa melie. Ko e natula e motuʻa ko eni. Ko hono fafanga e fanga kiʻi fānau ke ʻoua naʻa mau fekaia. Kuo ako meʻa lahi mei he tamai ko eni, tamai kiate au. Ko e siviʻanga e tangata, ʻa e meʻa ko e meʻakai. Kapau kovi pē hoto anga ki taia ka ki te sai meʻakai, fakaʻofoʻofa pē. ʻOku fiefia maʻu pē ʻa ʻAlusa ke pā mata he fānau hono fanga tuofāfine. ʻOku maʻu ʻene oli ʻaʻana ai. ʻOku hanga maʻu pē he tamai fefine ia ʻo fakaoliʻi maʻu pē ʻa ʻAlusa. Ko e tangata naʻe moʻui fiefia. Ka fou ha taha ʻi ʻapi, ko e hā pē ʻene kiʻi koini ʻoku pā, ʻosi ʻalu ia ʻo ʻave mei he tokotaha ko ia. Ka toki hūhūloki ai pē ʻa ʻAlusa, tā ko ʻoku mate fiefia. ʻIkai lava e lea kia Pesa ke ʻomai ʻene foʻi sikaleti. Toki haʻu ia pehē mai kia Vamolonga, ʻomai hoku foʻi sikaleti. ʻOsi e foʻi sikaleti. Ko fē hoʻo sēniti? ʻOsi hanga ʻange ma meʻa. ʻAnge ma meʻa. Naʻe pehē natula e motuʻa ko eni. Ko e motuʻa naʻa ne tā kimautolu ʻi Tonga he meʻa ko e kei ʻingo he meʻa ko e meʻakai. ʻOku manatu melie kia ʻAlusa he ʻoku kei tupu hake. Naʻe haʻu mei ʻuta he foʻi ʻaho ʻe taha. Pea mau ʻoua kai hakahina. Pau mo e fānaʻa Maka, fānaʻa Tome. Pea ʻalu ʻa ʻAlusa loloʻi ʻemau fuʻu kulohina. Ka ko homau kaungāʻapi, naʻe ʻi ai e motuʻa ko Sunia naʻa ne falekoloa. Mohe hakahina, talamai ʻe ʻAlusa ki he kiʻi foha ʻo Maka ke ʻalu mai ʻemau kapa pulu. ʻAlu e foha ko eni ʻo ʻomai ʻa e kiʻi mokopuna ko eni ʻo ʻomai ʻemau kapa pulu. Mau kai. Mau hanga kai ʻeku peleti. ʻOsi ʻeku meʻi pulu ʻaku ia. Kai ia ʻe he foha ʻo Maka. Pea u tangi au. Kāinga, naʻe tā pē au ʻe ʻAlusa fafanga ke u fekau ke toe ʻalu mai kapa pulu ʻe taha ke u kai. Ke u kai pē ke ʻosi e kapa pulu ko ia. He ko hono natula, naʻe ʻikai ke saiʻia he meʻa ko e kei ʻingo pe ko e kovi he meʻa ko e meʻakai. Naʻe ʻi ai e kiʻi fekau naʻe tuku mai ʻe ʻAlusa kiate au. Naʻe mālōlō ʻa ʻAlusa. Tāmasi taukete kiate au. Ka ko e loto kuo puke. Ke u ʻalu ange, ʻAlusa. Kuo vave. Fakaheka ʻeku fānau. Ke mau lele ki ʻapi ʻo vaivai. ʻAlu atu. Tokoto pē au ʻo siosio holo pē. Talamai taukete ke sio au siosio. Pea u ʻeke atu. ʻE sai pē. Siosio pē. Siosio pē. Kame. Pehē atu. ʻE ʻilo au. Siosio pē kame. Pehē atu. Ko Mele au. Kame. Fekau naʻe talamai ʻe ʻAlusa kiate au. Ka au mate ai. ʻOua naʻa ku liʻaki ʻa Pesa. Hoko atu e tauhi ʻa Pesa. Taimi kotoa pē, tokoto ʻa Pesa ʻi falemahaki. Loto pē tamai ko eni ke u ʻalu ʻo ʻAlusa, ʻoku ou fakamālō atu kia koe. Mālō e ʻofa mo e tauhi. Meʻa mau tōnounou. Fakamolemoleʻi ange kimautolu ʻi homau ngataʻanga pē. Mau salute atu e houa ni mo e loto fakafetaʻi. He ʻoku kei leveleva ke pule ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. Toka. Pea te u lau. Mau ʻofa atu ki ho fofonga. Mau ʻofa atu. My name is Amanda, and I'm Salome's oldest daughter. I just wanted to say I miss you. I love you, Papa. My name is Pato, and I just want to say thank you, Papa, for taking care of me ever since I was little. I miss you so much, and I love you. My name is Mote. I just want to say to Papa, thank you for looking after me. I love you, Papa. When I was little, I love you, Papa. Hello, my name is MJ, and I love you, Papa, so much. Hello, my name is Ida. Thank you, Papa. That's all. I love you, Papa. I love you, Papa. It's me, Jane. Thank you, ʻAlusa, for loving me. My name is Wele Laka, and I love you, Papa. makopuna ʻo ʻAlusa, makopuna ʻuluaki pea mo e fanga makopuna ua. Ko e fakakoloa ia, koloa ʻaki ʻa e kui ko eni. Ko e aʻusia e makopuna ua pea mou vakai mai ki he tokolahi e fanga makopuna. Ko e tāpuaki ia ki he fāmili. Kole pē ke tā mai pē tau hiva. Fakamanatu pē ki he fāmili, ʻoku ʻatā pē ʻa e Manatu Melie. Ka ʻoku ʻi ai pē mo ha kau hiva ʻi mui hena, ʻoku ʻatā pē ke tuku mai haʻatau hiva. Lolotonga ko ia, ʻoku ʻatā pē pea mo e feʻiloaki, ʻe fakamanatu atu ai pē, ko e hoko totonu ʻa e 10. Tāpuni ia ʻetau fakafeʻao pea mo e feohi ʻoku fai pea mo e tamai, ka ko e kui ʻofeina ko eni. Mālō. Kole ke u hūfanga pē he fakatapu ʻosi hono aofaki. Ka u puke faingamālie ko eni ke u ʻai ha manatu lelei nounou pē ki he tangataʻeiki ko eni. Ka kimuʻa ia te u fakahā pē au, ko au ko hoku hingoa ko Mele. Pea ko e mokopuna ua au ʻa e fefine ko Malia Fīnau Falekaono, Vila pa. Mahalo pē ki he taʻu ʻe tolu kuo ʻosi, maliu atu. Ko ʻeku ʻalu atu mo e taʻahine pē ko Sālome ki honau ʻapi. Pea kuo tangutu mai e tangataʻeiki ʻi tuʻa Faineisi. Ne ui au. Taʻahine, ko hao mei fē ʻi Tonga? Kau fakamatala ki ai. Ne ʻeke mai kiate au. Ko ia, ʻoku ou ʻiloʻi pē ko koe ko e kāinga. He ʻoku ke maʻu pē pata fāmili ʻeku tamai mei Lapaha. Ke hoko pē ki he fefine ko Malia Fīnau. Pea talu mei ai, ne ui pē ia au ko Mele Fīnau. Naʻe hoko pē tangataʻeiki ko eni ʻo hangē ko ʻeku kui. Naʻa ku haʻu ʻo manofo. Naʻe ʻikai ke ne lau au ko ha kehe. Au ki he kiʻi fānau. Te u ʻalu mo Lome fai maʻu maumau. Nofo pē fānau mo ʻAlusi. Tonga kimui mai, ʻalu ʻa ʻAlusi ki falemahaki. ʻOku tā mai ʻa Lome. Ko e ʻalu ki falemahaki. Tā mai ʻa ʻAlusi kau. Teʻeki ai ʻalu. Ke toki ʻasi pē ʻoku toko ʻi falemahaki. Toki ʻasi pē ʻoku taaʻi koe. Ko e katakata pē. ʻAho ko ia te u foki ʻa ʻAlusi ki ʻapi ko e tangutu. Haʻu fakatui ʻene sū. Pehē pē ʻa ʻAlusi. Pea ifo moʻoni ko e haʻu e fāmili. ʻEiki ʻeku tamai ʻo fakatui ʻeku sū. Kau kata pē. ʻIkai ke u hanga au ia ʻo ʻuhinga lelei ʻa e lea ʻa ʻAlusi ko ia. Pea te u mali e kiʻi tuongaʻane naʻe tokosiʻi ʻa pē taʻu kuo ʻosi. Ne haʻu ʻa ʻAlusi pea pehē mai ʻa ʻAlusi kiate au. ʻAho ko ia, ʻoku kei tui au ʻeku tavala, ʻeku faʻē ʻoku ki he mali ko ē. ʻOku talaange kiate au ke ʻilo ʻoku kiʻi fua. Talu ʻeta nofo heni pea ʻikai ke ke lea pehē mai pē, pea ke nau toki haʻu nautolu ke ke mo maheni, ʻa kata ʻa ʻAlusi. Ko e meʻa lelei kotoa pē tangataʻeiki ko eni naʻa ne vahevahe. Pea naʻe ke hangē pē ko e lave ki ai e fanga mokopuna, naʻe ʻikai ke loto ke fekaia e fānau, ʻo kau ai pē mo mautolu fānau lalahi. ʻAlusi. Ke ʻalu. Ke toe tatau ʻe ʻEvatu. Ke ʻalu ko. Ke nofo fakaoleolei mautolu. Mālō ʻaupito e ʻofa. Hono tali kimautolu. Never forget you. I love you so much, Papa. Te u ʻaho folau. Ko ia pē mālō. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā moʻoku e kiʻi faingamālie ko eni ke u fai ai ha manatu melie ki he tuongaʻane ko eni. Ko ʻeku tuʻu pē ke fakafofonga ʻa e tuʻunga faʻē ʻo e tamai. Ko hoku hingoa ko Lineni. Ko e ʻofefine au ʻo Siupeli. Lahi e tamai ʻa e pekia, siʻisiʻi e tamai. Naʻa na tokoua pē. ʻikai tokolahi hono fanga tuofāfine, ko e ongo tangata ni. Ko e ongo tangata naʻa na feʻofoʻofani. Taʻe taha pē lea ʻa ʻAlusa motuʻa ki he tamai. Naʻe fakakoe he meʻa kotoa pē. Pea neongo ʻoku na mole kinaua, ka naʻe ʻi ai pē foʻi tenga naʻa ne tō kia mautolu. Ko ʻeku manatu melie ki he tokotaha ko eni, ko e tokotaha fotu malimali. Taimi pē ʻoku ke fetaulaki mo ia ʻo fakalea atu, teʻeki ai ke lea mai ia ko eni malimali. Ko u faʻa ʻalu atu pē ʻo sio ki ai, heʻene faʻa puke. Pea ʻalu atu kau tangi, tamai ia, ʻoua te ke tangi, ʻoku sai pē au. Naʻa aʻu ki he Tokonaki kuo ʻosi, naʻe tā ange mokopuna ʻa Sālome, talaange, fiemaʻu ke ke haʻu, ko ʻAlusa eni kuo ʻosi longoʻi. Naʻa ku haʻu leva mo ʻeku ongo tamaiki fefine. Naʻa ku haʻu pē ʻo sio ki ai, kuo ʻosi ʻilo pē au ʻikai ke toe taulanga, kuo vave taimi ʻo ʻAlusa. Pea u nofo ai pē ʻo aʻu ʻo hiki hoku tuongaʻane he 8 he efiafi Tokonaki. Naʻa ku nofo ai pē ʻo toki foki he 12 he pō ko ia. Toe maʻa hake pē pongipongi Sāpate, toe tā ange pē ʻa e mokopuna tatau ke u haʻu, he ʻoku mei fai e failotu kae fakahāʻele ʻa ʻAlusa. ʻAlusa, ʻoku ou maʻofoʻofa lahi ʻa koe. Heʻikai ke ngalo ʻiate au, ko e tangata mataʻofa koe. ʻEtau feohi, ʻikai ke ʻi ai ha taimi te mau ʻalu atu ai, te ke fōtunga koe. Te ke tali malimali pē he taimi kotoa. Te ne tala mai pē ʻoku ou sai pē au. ʻOfa lahi atu kiate koe. Ko ia pē kiʻi manatu melie, tuʻa ʻofa atu. Fakamolemole pē ʻAlusa. Meʻa pē mei ho fakalakepā. Kae fai ha kiʻi manatu melie. Ko hoku hingoa ko Sione Sime Koka. ʻOku ou ʻi heni mo hoku sister. Ko e fanga mokopuna kimautolu ʻo Kalolaine Lauaki Koka. ʻAlusa, ʻoku ou fakaafeʻi ʻa e fāmili Koka ke mou kiʻi meʻa pē ke ʻolunga ke mamata mai ʻa ʻAlusa kimoutolu. Fakamolemole pē ka mou kiʻi meʻa pē. ʻOua te mou mā. Mālō. Ko e tangata ko ʻAlusa. tangata naʻe anga mokomoko. Ko e tangata naʻe fofonga malimali. Pea ko e meʻa mahuʻinga naʻa ku ako mei he moʻui ʻa e tokotaha ko eni, ko e tokotaha naʻa ne ʻai maʻu pē ia ke loto lelei. Pea ʻoku fiefia pē ke sio ki he tokotaha kotoa pē. ʻIkai ke u fuʻu laveʻi ʻa ʻAlusa heʻeku kei siʻi. Ka ko e meʻa pē naʻa ku fanongo ai heʻeku kei siʻi, fekauʻaki pea mo e tangata ko eni, ʻi he ngaahi taʻu mai ko ē, naʻe faʻa talanoa ʻeku tamai mo ʻeku kui ki heʻena ngoue naʻe fai ki Feituʻu Hoi, ki he kelekele ʻo ʻAlusa, ʻa ia ko e ʻapi ko eni naʻe ui ko Matangileʻomoe, ko e hingoa. Ko ʻeku tamai, ko hono hingoa ko Lōpeti Koka, ko e faʻahingoa pē ki heʻene tamai. ʻA ia ko u tupu hake au ʻi heʻeku tamai ko Lōpeti Koka. Pea ʻi he faingamālie ko eni ko e uncle ʻeku sister, ko Sane Kuki. Fakamolemole pē ke ne hoko atu ʻema kiʻi polokalama. Mālō. Mālō e lelei fāmili mo e kāinga. Fakamālō he faingamālie kuo tuku mai kia kimaua. Pea ko ʻema polokalama naʻe pehē, fai ʻe ia ʻema manatu melie, kau fai ʻe au e tohi hohoko. Pea ʻoku pehē ni. But before that, can I acknowledge the children for the program and even just to get them to speak? Public speaking is not easy. I am very proud of you. At least you gave it a go. I'm sure your grandpa would have been very happy to hear you. For me, ʻoku pehē ni ʻa e tohi hohoko, ko ʻeku kiʻi maʻu eni. Naʻe ʻi ai e tangata ko Toutaiʻolepō Tuʻipulotu. Ka naʻe ʻiloa ia ko Fonua ki he Hau. Pea ko e foha ia ʻo Kioa Kumalakula, pea mo Fusipala Taukiʻonetupe. Ko Fusipala, ko e ʻofefine ia ʻo Sisifā Ngalumoetutulu mo Tukuʻaho. Naʻe mali ʻa Toutaiʻolepō Tuʻipulotu pe ko Fonua ki he Hau, pea mo e fefine papālangi ko Ella Watkins. Naʻe lahi pē faʻa tala mai kia au ko Ella, naʻe lahi pē ʻenau maʻu ko palu papālangi. ʻOku toko ua e fānau ʻoku ou maʻu, ka ʻoku ou tui mahalo naʻe toe ʻi ai pē fānau ia ʻoku ʻikai ke ʻasi ia heni. Ko e tokotaha ko Tuʻi, naʻe ʻi ai e Tuʻi Haʻateiho, pea ko hono hoko ko Viliami Pupukatoa Tuʻipulotu. Sai. Ko e tauhaʻu meia Viliami Pupukatoa Tuʻipulotu. Pea ʻoku pehē ni. Naʻe mali ʻa Viliami pea mo e fefine ko ʻAne Tūfui mei Kotu. Pea ko ʻene fānau, ko ʻena fānau ʻe toko tolu ʻoku ou maʻu, ka u hanga ʻo lau. I think there are more children. I only got three. Ko e ʻuluaki, ko e lahi ko Palu Tuʻipulotu. Pea ko e fika ua ko Seni Tuʻipulotu. Ko e fika tolu ko e fefine ko Fīnau Tuʻipulotu, naʻe mali ia pea mo Sione Lauaki, ʻo tau haʻu ai ko ē kitautolu. Pea ko e fānau ʻa Fīnau mo Sione Lauaki, ko Kalolaine Lauaki, ʻa ia naʻe lea ki ai ʻa Sione Sime, mali ia mo e motuʻa papālangi ko Lōpeti Koka. ʻO haʻu ai ko ē kimautolu. Ko ʻeku fineʻeiki, ko Elizabeth, naʻe mali ia ki Haʻa Kuki. Naʻe ʻi ai hono taʻokete ko Seini Simoa, naʻe mali ia ki Tatakamotonga mo e motuʻa ko Peni Lemoto. I think naʻe ʻi ai ʻena kiʻi business ko e ngaahi meʻalele or something like that. Naʻe tokotaha pē ʻena kiʻi taʻahine pea naʻe siʻi mate kei siʻisiʻi. Pea hanga leva ʻe Seini, pea nofo pē ʻa Seini ia taʻemali for a long time. Toki mali ia ki mui, ka ne hanga leva ʻe ia ʻo ʻave ʻa e tuofefine lahi ʻo Sime mo meʻa ʻo ngaohi ko Linitā. ʻOku ʻi heni e fānau ʻa Linitā. ʻA Luisa, Molea, Seini, Steveni, they're all here. So Linda's kids are here. Tokolahi e fānau ia ʻa Kalo mo Lōpeti. Tokolahi ʻoku nau mālōlō atu. Pea ʻoku kei, ko e moʻui he, ko e tuʻu ko ē he taimi ni, fānau ʻa Kalolaine mo Lōpeti, toko ua pē ʻoku toe, ko Henelī ʻoku nofo ʻi Hauaiʻi, pea mo Luʻisa ʻoku nofo ʻi ʻAitaho. Naʻa ku maʻu e faingamālie ke u lele atu ki ʻAmelika he taʻu ni ʻi ʻEpeleli, ʻo ʻalu ʻo feʻiloaki mo Luʻisa. Kei mālohi ʻaupito pē ʻa Luʻisa ia he taimi ni. Sai. Ko e mau haʻu meia Kalolaine. Hoko ki ai ko e fefine ko, I think ko Cecilia Maingalua. Manatuʻi lelei ʻe au ʻa Maingalua, faʻa ʻalu ange ʻo vakai ʻa Kalo ki Lotuma. Ko e fefine mau kui ʻa Kalo naʻa ne manako ʻi he kokaʻanga. Naʻa ku sio heʻeku kei siʻisiʻi ʻa e ngaahi kupesi, ʻa e tūtū, ʻa e lālanga, meʻa kehekehe naʻa ne fai. Pea hoko leva ki ai ko Sione Fotu, ʻoku ʻi ai e pekia. Pea hoko leva ki ai ʻa Siupeli, naʻe siʻi lea ki ai hoku ʻaniti Lineni. Ko Lineni, ko e fakahingoa ʻemau kui ʻa Kalo. Pea ko e siʻisiʻi taha ko Lesieli, naʻe siʻi mali pea mo Fakatulolo ko e Haʻamoa, naʻa na nofo ʻi Lapaha. Manatuʻi lelei ʻe au ʻa Lesieli, ko e faʻa ō he, ko ʻeku anga manatu melie ki he fāmili, ko e Sāpate mau ō ki he lotu, ko e tuku ko ē lotu, hanga heʻemau kui ʻo Kalo, ʻe Kalo mo Lōpeti, feinga ʻa e finemātuʻa ke ʻai e ʻū kato, ko e fai ko ē ha, puke ko ē ʻumu, ʻosi pē mau kai, faʻo e ʻū kato, pea mau ō leva heʻene loli ki Lapaha. Tuku atu e kiʻi kato ki ʻapi ʻo Afā, naʻe hanga hake ki he ʻotu langi. Tuku atu e kiʻi kato kia Siupeli, tuku atu e kiʻi kato kia Lesieli, ko e anga ia ʻeku maheni mo ʻeku ʻiloʻi ko ē ʻa e fāmili. Ko e faʻa heka holo he loli ʻa e ongo mātuʻa, ke tuku atu e tokonaki ki hē, tuku atu e tokonaki ki hē, ʻo aʻu pē ki he toko fefine ʻo ʻemau kui ko Mele Luisa naʻe nofo ʻi Tatakamotonga, aʻu ki ai. ʻE fāmili, fakanounou pē, kuo lōloa e pō, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e kāinga nau siʻi fie lea he efiafi ni, ka ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa atu ki he fāmili ʻo ʻAlusa, siʻenau tali kimautolu heʻemau lele mai he efiafi ni. Mālō, ʻofa atu. ʻAlusa, toka ai e fiemālie. ʻOfa ke tāpuekina koe ʻe he ʻEiki ʻi hoʻo fononga. Pea ke tala atu hotau ʻofa ki hotau siʻi kāinga kuo nau mamaʻo atu, ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate kinautolu. Ko e meʻa mālō atu, ʻofa atu. Mālō. Mālō. Kole pē ke ma fakatulou atu mo e pekia, kae ʻumaʻā e taʻahine Fahu, kae pehē ki he faifekau mo haʻa lotu. Mo e ngaahi fofongaʻi faʻē, kae ʻumaʻā e fofongaʻi tamai ʻoku mou ʻi heni he pō ko eni. Ko e ma lele mai pē ke ma fai ha kiʻi manatu melie ki he fanga kui ko eni. Ka teʻeki ke fai ha manatu melie, ʻoku ou tomuʻa fakahoko atu pē finemotuʻa ko eni. Ko hoku hingoa ko Mele. Ko Mele, ko e ʻuhiki au ʻo Meleane mo Filimone. Pea naʻe mou meaʻi kotoa pē he kalasi ʻoku meaʻi, ne ʻave au ʻe Similai mo Losa ʻo ohi ko ʻena tama. Ka ko e lahi pē au ʻi he fānau ʻa Meleane mo Filimone. Pea ko hoku kiʻi tehina pē eni ko Sisifā. Ko e fānau maua ʻa Meleane mo Filimone. ʻOku ma ongoʻi fiefia he pō ko eni. Fiefia he ma laveʻi atu ʻa e ngaahi fofongaʻi tamai, faʻē ʻo e fāmili. Mahalo ʻoku ou tui ko au, ko e foaki mokopuna au ʻo ʻAna mo ʻAlusa. Pea naʻe ohi au ʻe Similai mo Lōsa, ko ʻAna ē mo ʻAlusa, ko Similai ē mo Lōsa. Pea tupu hake ai. ʻOku ou ʻilo lelei ʻa e tōʻonga e ongo mātuʻa ko eni mo e fānau ko eni ʻoku ʻi ai. Hangē pē ko ʻeku laveʻi e ngaahi, ko e mātuʻa angalelei eni. Naʻe te ʻilo naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau faʻahinga ʻulungaanga. Pea ʻoku mou meaʻi ko Similai, naʻe ʻikai ke ʻi ai siʻane fānau. Ko e ʻuhinga ia naʻa na ohi ai au. Pea laveʻi pē ʻa e mātuʻa ko eni, naʻa nau nofo ʻi Hoi, poupou ʻi Nukuʻalofa, nofo kehekehe holo. Ka ko au, naʻa ku nofo mo e ongo kui ko ē. Mei heʻeku siʻisiʻi hake ʻo aʻu ʻo maʻu hoa ʻi ai e fānau, ko u nofo ʻaupito pē ʻo tauhi e ongo kui ko eni, ʻa ʻAlusa mo ʻAna. ʻOku ʻilo ia he Lapaha, ʻoku ou tui au pē, ko Lapaha kotoa pē, ʻiloʻi au. Tāvite, ʻoku siʻi tangutu mai koe. Pea koeʻuhi ko e meʻa ia ʻoku ou fiefia, ko e mātuʻa eni ia naʻa nau tupu hake nautolu. Naʻa te laveʻi, naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau faʻahinga ʻulungaanga ʻo nautolu. Ko e mātuʻa masiva. Ka ko e mātuʻa angalelei. Mātuʻa ʻofa. Naʻe lahi pē ʻa Similai, pea hoko ʻa Meleane. ʻE hanga ʻenau, ka ko e kau meʻa ia naʻa nau feʻofoʻofani. ʻIkai ke ʻi ai hanau faʻahinga ʻulungaanga. Ko ʻAlusa ko eni, ko e ʻAlusa naʻe angalelei tatau kātoa pē kinautolu. Hangē pē ko e ngaahi vahevahe, ko e ngaahi manatu melie kimuʻa, ko e meʻa naʻa nau moʻui fuoloa ai. Naʻe toki mālōlō ʻa Similai ʻi he taʻu 95. Ne u ʻomai pē ʻa e tangataʻeiki ʻo ma nofo pē ʻi Nuʻusila ʻo mālōlō pē heni. Koeʻuhi ko e kau tangata. Ka ʻoku ou ʻofa atu ki he ngaahi fofongaʻi faʻē, ngaahi kāingaʻeiki ʻo ʻAlusa mo Tuʻa, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. Ko e masiva ia, masiva. ʻIkai ke lava taha ia ʻo motuʻi e toto. Pea ʻoku ou ʻofa atu ki he ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē ʻoku mou meʻa mai mei heni. Mo fai e fatongia kotoa pē. ʻAlusa, ʻofa atu. Tala ʻeku ʻofa kia Simi. Tala ʻeku ʻofa kia ʻAna mo ʻAlusa. Tuʻa ʻofa atu. Te u fakatulou atu pē he lea kuo kamata he taʻepete ko eni. Kae ʻatā moʻoku ke fai ha kiʻi manatu melie ki he tuongaʻane siʻisiʻi ʻemau faʻē. Ko au foki ko e taimi ko ē ʻoku ou lea ai ki he fanga tuongaʻane faʻē, ʻoku ʻikai ke u lava au ke u lea ko ʻeku faʻētangata. ʻOku ʻikai ke u lava ʻe au ke u tala ko ʻeku faʻētangata. Te u talanoa pē, te u tala, ko e tuongaʻane siʻisiʻi, ko e tuongaʻane lahi ʻemau faʻē. Ko au ia. Pea, ko ʻeku, ka hangē ko e lau malanga naʻe fai, ko e fakakoloa, ko e efiafi ko eni neongo ʻoku tō hotau loʻimata, ka tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku kei haohaoa pē ʻene fokotuʻutuʻu, pea mo ʻene palani. Pea ko ʻetau feohi he fale ko eni, Naʻe ʻikai ko ha meʻa ʻoku foʻou pē, naʻe ʻosi fokotuʻutuʻu pē ia ke tau ʻi heni ʻi he houa ko eni. Pea mo e tamaioʻeiki ko eni. ʻOfa atu, ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he Sane, kae ʻumaʻā Sime, Muli, Sēmisi, hangē ko e lea ʻa Pele naʻe fai, fāmili ʻeiki. ʻEmau faʻē pea mo hono fanga Tonga ni. Ko e ʻamanaki melie te u fai ki he tamaioʻeiki ko eni. Ko e taʻu lahi ʻemau nofo fakatahi ʻi Māngere. Pea ko e motuʻa laulaunoa lahi ʻa e motuʻa ko ē. Ko e talanoa eni he moʻoni. Ko ʻene fuoloa pē haʻaku taʻeʻasi atu, ko ʻeku aʻu atu pē ʻoku ui mai, haʻu ki heni ke paʻi ho matau. Fuoloa hoʻo ʻalu. ʻOmai motuʻa ko eni ʻo pā. Hangē ʻoku maʻu ʻemau fiefia ʻi heʻene laulaunoa ʻoku fai. Pea ʻai ʻene kiʻi makiʻikiʻi pē motuʻa ko eni ʻi he taimi kātoa. Naʻe ʻikai ke ngata ʻene fai pehē mai kiate au, naʻe toe fai pehē kia Seini ko e lahi ia ʻiate au. Taimi lahi, ko e motuʻa ia ko eni ʻoku pehē, ko e motuʻa ʻofa. Ko e motuʻa ʻofa, ʻa e motuʻa ko eni. Naʻe ʻi ai, ʻoku ou manatu, ko e Tokonaki ia, pea toki mālōlō he Tokonaki ʻe taha. Pea u haʻu leva mo e kiʻi taʻahine ʻa Seini, ʻo talaange ke ma ō mai ʻo sio kia ʻAlusa. Pea ma ō atu ʻo sio kia ʻAlusa, ʻo tangutu ai ʻa Lātū, pea mo ʻAlusa. Pea ma hū atu pē ko ia pea u ʻalu atu ʻo pehē atu ki ai. ʻOku siosio mai pē, pea u sio hifo, pea u pehē atu ki ai, ʻOku ke ʻiloʻi au? Siosio pē motuʻa. Pea ʻikai ke lea mai ia kae sio pē pea u pehē atu, ʻOku ke manatuʻi au? Pea u hanga leva ʻo tala atu hoku hingoa pea pehē mai, Siʻi, ʻikai ke u ʻilo au ko ē ʻoku ke fuʻu motuʻa. ʻAlu ʻo vali ho ʻulu ke ke ngali koe mo e ʻulu ko ena ko ē. Pea tau ʻAlusa, ʻosi e taimi e ʻulu ko ia, ko e taimi ʻene ʻulu pehē ni. Pea kata pē motuʻa. Pea mau talanoa, ko e motuʻa naʻe lea, naʻe talanoa, mau talanoa fiefia ʻi he ʻaho ko ia. Tokonaki eni. Pea ʻosi pē ko ia pea u talaange, Fēfē ke fai haʻatau lotu? Pea tala mai ia, ʻIo, pea fai ʻemau lotu. ʻOsi ko ē ʻa e fai ʻemau lotu, kuo toe lotu pē ia. Pea fai ai pē mo ʻemau talanoa ʻamautolu ʻi he ʻaho Tokonaki ko ia. Pea ʻosi ko ia pea ma hū mai leva pea mo Sela, ma foki mai pea aʻu ki he Sāpate, pea mau toe ō atu leva pea mo Poe mo Sela, pea mo Tema ʻo sio ki ai he Sāpate, ʻoku tokoto pē ʻa ʻAlusa, fai e lotu. Pea aʻu pē ki he Mōnite pea u foki au. ʻAlu he ʻoku ou nofo au ki ʻuta. Pea toki fanongo mai pē kuo mālōlō ʻa ʻAlusa. Pea u pehē, ʻoku ou fiefia pē au, ne u ʻosi ʻalu ʻo aʻu kia ʻAlusa. Pea ka toki pehē, pe te u toe ʻalu pe ʻikai ka naʻa ʻoku ʻosi aʻu au kia ʻAlusa ʻene kei moʻui. Ka ko e fakafetaʻi fāmili ʻi he efiafi ni, kuo ui kitautolu ʻe ʻAlusa ke tau fakatahataha, he mahalo pē ko e talu eni, taʻu eni ʻe fiha ʻetau fepulingaki. Te tau toki fetaulaki pē ʻi he meʻa ko eni. Ka ʻoku ʻikai foki ke totonu ke pehē, ka ko e ʻatunga ia e femoʻuekina e ngaahi fāmili he ngaahi ngāue. Ka ko e efiafi ko eni ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻene ʻomi kitautolu ke tau toe fesiofaki, pea tau ō mo e ngaahi folofola ʻoku tau fanongoa, ʻikai ʻaonga ia kia ʻAlusa, ʻaonga ia kiate koe pea mo au, fāmili, he efiafi ko eni. ʻOfa atu ki he fofongaʻi tamai mo e ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā e kau faifekau ʻo e houa ko eni, ʻofa atu Poe kiate koe, neongo e faingataʻa ʻoku ke feʻao mo ia. Tau lotu pē ki he ʻEiki, ko e ʻEiki pē ʻoku ne ofi ke tokoni ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Ka ko hono fakakātoa fāmili, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, Pesa mo e fānau, fanga tuongaʻane, kae ʻumaʻā siʻi kāinga ʻofa kotoa pē, ʻofa atu Fahu, tau fiefia kotoa pē Fahu, kiate koe ʻi he. Mālō, ʻofa lahi atu. ʻOfa atu fāmili, ngata e lea. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kae fai atu ha kiʻi manatu melie. Kimuʻa ke fai atu ha manatu melie, ka u ʻuluaki fakahoko atu au Ko au, ko Tavite Lopeti, ko tupu mei Lapaha. Tupu ʻa ʻAlusa mei he motuʻa ko Similai, ʻa Fotu mo meʻa. Motuʻa ʻe taha ko Kelepi, tupu ʻa ʻIsitolo. Motuʻa ʻe taha ko Manase, kae kimuʻa ʻoku ʻi ai pē naʻa ne fānau. Motuʻa ʻe taha ko Vehikite, tupu mei ʻUatafu. Finemotuʻa naʻe toko taha pē ko Siva, tupu mei Falekano, meʻa ia ko au ʻoku ou tupu mei ai. Ko e anga ʻemau tuʻu mei Lapaha. Ko e fāmili ko eni, naʻe kau ʻaku toki maheni ʻaku ia mo nautolu. Talu pē ʻeku maheni mei heʻeku kei siʻi hake, mei Fotu mo Siupeli, kātoa e fānau, ʻo ʻalu ki ʻAlusa. Kau eni he fāmili ia, ʻoku teʻeki pē ke sio au ʻoku nau kē. Ko mau koloa Lapaha, kolo palakū moʻoni he taimi. Ka naʻa nau manavahē, he ko e fāmili ʻoku ʻoki mo ʻAlusa mai ko e fāmili tokolahi taha ʻi Lapaha. Falekano, Vehikite, Similai, Fotu mei. Naʻe ʻikai ke ueʻi nautolu, ʻikai ke ʻuhinga ke pehē ha fānau ʻoku nau toʻa. Ko e fāmili tokolahi taha pē ʻi Lapaha. Pea ʻuhinga ʻeku talanoa ko eni, ʻoku ou kei siʻisiʻi ʻaku ou manatu ko mahalo ko e taʻu 15. Naʻe ʻi ai ha vaka lā ʻa Similai, ko e lahi ia ʻia ʻAlusa. Ko ʻemau meʻa ʻoku fai, ʻoku ou kei siʻisiʻi, ko au mo e kiʻi tamasiʻi ʻa e finemotuʻa, ko e fino, ko Meleane. Kiʻi tama ko Pungatoa, mahalo ʻoku ʻi heni e tama ko ia. Ko ʻemau ō, naʻe maʻu ʻeku fiefia mo Punga. ʻA ia ko ʻemau ō tauhele fingota ko eni ko e tekanoa, ko e kalasi ē. ʻOku ō ia ki he feituʻu ʻoku moana ʻuliʻuli. Pea ko e kei teuteu pē ʻa ʻAlusa mo hono tehina ko Tīmote. Ko Similai ʻoku nofo he fohe, naʻe teʻeki ai ha vaka mīsini he taimi ko ē heʻeku manatu. Maʻu ʻema fiefia ʻoku kei fai nai ha teuteuʻanga, ma tekeʻi ongo tama ki tahi he taimi ko ia. Ma kei iiki. Naʻe ʻikai pē ke na ʻita, nau maʻu pē ʻemau fiefia ʻamautolu ai. Ka ko ʻemau tā fāngota ko eni, ʻa ia ko e tauhele ko eni e fingota, feituʻu ia moana ʻuliʻuli. Mau hake mai ki ʻuta, mau haʻu 40 tupu, ha foʻi fingota. Naʻe ʻikai ke fakatau ha meʻa ʻe taha ʻeku ʻilo ki ai. Naʻe tufa pē fāmili. ʻUluaki toʻo e meʻa ʻa e faifekau. ʻAve meʻa ʻo nau tufa he fine, kiʻi finemotuʻa ko Soana, ko hono fakamokopuna heni. Ko e, naʻe tufa he fanga tuofefine, nau ʻilo pē finemotuʻa ʻe taha naʻe mali ki ʻaeni ko ē ki Haʻakoka. Finemotuʻa ʻe taha naʻe mali ki Tōmololo, kau meʻa naʻe tufa. Finemotuʻa ko Maingalua, mali pē ʻi Lapaha. Pea ʻuhinga ʻeku talanoa ko eni, he ko e feituʻu ʻoku ou tupu ai ʻoku ui ko e Fonua Tanu ʻi Lapaha. Ko hono hisitōlia. Naʻe taimi ko ē naʻe ʻomai ai ʻū maka ko eni ke tanu ʻaki e ʻū langi, paepae teleʻa mo e meʻa. Naʻe tō pē ʻi tahi. ʻOsi pē hono tō ʻū langi ʻo ʻosi pea tanu. Pea ko e tala ʻapi ai, mau ʻapi ai ʻa Lauaki meʻa, mau ʻapi ai ʻa e tangataʻeiki Filise ʻAuae, ʻeku kui ia. Mau ʻapi ai ʻa Vehikite, mau ʻapi ai ʻa ʻIsitolo, ko e fakatautehina fāmili pē ia. Nau hanga atu pē, ʻa ia ko ʻenau haʻu ko ia, ʻapi leva e houʻeiki ʻa Fonuamotu. ʻA ia, he ʻoku nofo ʻa Siasi he mau foʻi nofo, pea ui ai pē feituʻu ia ko ia, he ko e fuʻu konga tahi naʻe toki tanu pē he ʻosi ko hono tō ʻū langi. Naʻe ui pē ko e Fonua Tanu. Pea u nofo talanoa, ko u haʻu maʻu pē ʻo talanoa mo e tangataʻeiki ko eni. Naʻe ʻikai ke pehē ia ko nautolu pē ia, hangē ko mou lave pē ko e tama ngalei ʻa ʻAlusa. ʻIkai, naʻe kamata pē mei heʻenau fanga kui ʻo haʻu ai, tukuʻau mai, ʻo aʻu mai kia nautolu. Ka ko e hisitōlia ko honau ʻapi. Mahalo ʻoku mou laveʻi kātoa pē ki he ika ko eni ko e tukuhali. ʻOku hake maʻu pē mei tahi, ha taimi ʻoku hake mai ʻo ʻalu ki he foʻi vai he ʻapi motuʻa ko Tuila, tuʻu ia maʻamautolu ʻi Fonua Tanu pē. ʻOku tuʻu ai e vai ko eni ʻiloa ko e vai ko Fakalavelave. Pea kapau ʻe haʻu e ika ko ia ʻo puli ʻi ai, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe hoko he fale tuʻi. Pea kapau ʻe haʻu, pea toe foki pē ki tahi. Ko e talanoa e mātuʻa ko eni kiate au. Ko ʻene haʻu pē naʻe ʻi ʻEva. Ka ko e ika ko eni, ko e ika ia ʻoku kona ange pē ko e mata. Ka ko e anga eni, ka ko e ika ngali, te ke mioʻi holo ko e ʻikai pē ke huhu ia ia. Ka ʻoku hake mai he ʻapi ko eni ʻo Fīnau mo Lauaki, ʻa ia ko e tupuʻanga e meʻa ʻa ʻAlusa. Pea ʻoku hangē ko e mau anga pē mautolu ʻo pehē, mahalo naʻa ʻoku angalelei pē fāmili ko eni, nau hoko nautolu ki he tuha. He ko e ika angalelei. ʻOku huhu kona, ka huhu e ika ia ko ē, ʻoku ʻikai ke toe taimi ʻoku ke mate. Ka ke anga ko ē ʻo puke ʻo mio, he angalelei ai. Pea ko e hingoa ia ʻeku fineʻeiki naʻe fakanofo ʻe Kānivalo Sēmisi. He ko e fineʻeiki ʻaʻaku naʻe kau mo ia he ʻikai ha kātoanga ʻe taʻe ʻi ai. Ko ha meʻa ʻa e fāmili. Pea naʻe tō ʻa e koloa hono hingoa ʻoange ʻe Kānivalo Sēmisi. Ko hono hingoa naʻe ʻoange ko Tuhaleofonuamotu. ʻIloa ia ʻa e hingoa ʻeku fineʻeiki. Ka hangē naʻa ku nofo ai pē au, ʻo pehē ko e fāmili ko eni, nau hoko nautolu ki he ika ko eni. Angalelei ʻikai pē ke nau ʻita nautolu ha meʻa. Pea ʻoku ʻikai ke te ʻalu atu ki tai ʻa ʻave haʻanau meʻa. Pea ko e motuʻa ko eni, mafu vāofi, ʻoku vāofi Tonga pē ʻi heni pē. Ko e haʻu maʻu pē ʻo ʻalu ki ai. Pea nau haʻu ʻi he māhina kuo ʻosi. ʻO haʻu ki ai ʻo ma talanoa. Ko e tuʻunga ʻema talanoa heʻena ʻalu atu ki Tonga, ʻosi lisi he kau, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha, meimei kau au he kau motuʻa, he ko e taʻu 73 eni, ʻi he 20 e māhina ni. ʻIlo e ʻū langi kotoa, naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi langi ʻe taha naʻe ʻikai ke ne ʻilo, ʻikai ke ʻilo ʻe nautolu. Pea u ʻeke atu ʻe au, naʻa ku ʻilo e langi pea mei he tuʻu he fine ko eni ʻo ʻAlusa mea Meleane. Pea u toe haʻu ia ʻalu ki ai ʻi he māhina kuo, ʻuluaki fakaʻosi pē māhina kuo ʻosi ʻo ʻeke ki ai e langi, hingoa e langi. Tama, tā ko e hingoa pē ia e langi, ʻoku tuʻu ʻi he ʻapi ko ē naʻe nofo ai ʻenau tuofefine ʻa Meleane. Pea u ʻalu atu ki Tonga, ʻo ʻai atu ki he motuʻa matāpule, talamai motuʻa kiate au, Taite, ko fē langi ko ia ʻoku ke talanoa ki ai? Pea u tala, masiʻi. ʻAlu ange mau ki haka kau haʻu ʻo tala atu e hingoa. Ke ke ʻilo. Te ke tafoki pē ʻo tala te ke ʻilo taʻe meʻa. ʻAlu ange mau ki haka. Mo Tonga, to aha. Kau ʻo tala atu e kiʻi langi. Ko e langi ko ia, ko e langi ko Siʻapua. ʻOku ʻiloa ia, ʻa ia ko Meleane, ʻoku nofo mahalo ʻilo pē fakapoupou, he tau ngaahi meʻa ko eni ko e fakanofo pātele. Ko e langi ena ʻoku tuʻu ko ē mei Tonga. ʻOku ʻikai ke ʻilo ha. He ʻilo ki Lapa he taimi ni ki he toʻu tangata ʻoku nau ʻilo ki he langi ko ia. Ka ko e ʻuhinga pē ʻeku talanoa, ʻeku manatu melie ki he motuʻa ko eni. Ko e motuʻa angalelei mo ʻene anga ʻema feohi. ʻO aʻu mai ke lele mai au he nau haʻu he Tokonaki ke u haʻu ki ai pea u ʻikai ke u aʻu mai ki ai ʻo vale he toki ʻalu ange ʻo uele ko. Kuo hiki e motuʻa. ʻOku ou ongoʻi ʻaupito ʻalusi. ʻAlu naʻa ke pehē ʻAlusa te ke ʻalu he tuku ai, ʻalu atu ʻo ʻeva atu ʻo ʻaki. Te u kei ʻalu atu pē kia Pesa mo e fānau, mo e fanga mokopuna. Mahalo, ko e lea ange pē pō ka uele, mahalo, toki mahuʻinga e koloa heʻene mole. ʻIkai ke ʻilo ʻe uele ha meʻa ʻe taha. Aʻu e ʻuluaki pō pē ko e ngaahi ʻai ha taʻovala, he ko e ʻalu ʻa e sino ko eni ʻikai te ke toe sio ki ai. ʻAlu atu he pō hono ua, ʻai mai ʻe uele hono fuʻu pā tetele. Pea u pehē, tā kuo poto ʻa uele. Pea ʻofa pē ke pehē. Mālō ʻaupito, ʻoku ou ʻofa atu kāinga, ʻofa lahi atu kia moutolu. Pea ʻoku ou ʻilo pē ko e next door mo e foha poupou ʻi Fonuatanu. Ka ʻi ai ko e hingoa homau ʻapi, fakafāmili mo e foha poupou. Ko Felemei, ko e taulanga ia ko ē, ko e ʻuluaki kolomuʻa Lapa, ko e taulanga ia Felemei, ʻa eni ʻoku ma nofo ai foha poupou. ʻOfa lahi atu, ʻofa atu ʻAlusa. Tala atu ʻemau ʻofa. Ongoʻi ʻaupito pea naʻa ke pehē ʻe tuku ʻe ʻeva atu ko ʻaki. Kei ʻeva pē kia Pesa mo e fanga mokopuna. Mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi manatu melie mālie, pea mo tāpuaki, pea mo fakafiefia ʻoku tau fanongo ki ai he efiafi fakakoloa ko eni. Fakamanatu atu pē ʻetau taimi, ʻoku toe pē ʻetau miniti ʻe 33. Ka ʻoku ou laveʻi, ʻoku fie manatu melie pea mo e fahu, ka ʻoku ou fakalea ki he fahu te ne toki tāpuni ʻetau manatu melie. Te u tuku atu pē ke ʻatā ki loto fale. Ka ʻoku ʻi ai haʻo manatu melie, ngāue ʻaonga ki he kiʻi taimi ko eni ʻoku tau maʻu, ke tau fevahevaheʻaki, fakataha pea mo e fahu, pea mo hono tāpuni ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito. fai haʻo kiʻi manatu melie ki he tangata ko eni. ʻIkai ke ʻi ai haʻaku kau ki he fāmili. Ka ko ʻeku manatu melie ʻe anga pehē ni. Te u ʻilo meʻa kehekehe. Te u talanoa, te u tomuʻa fakahā atu au. Ko hoku hingoa ko ʻAlani Taumālolo mei Holonga Mamaʻo, ko au ʻoku mali mo Mele Losi Tika ʻo Fineʻisisiʻi taha ko eni, ʻa e ʻofaʻanga ʻo ʻAlusa. Sai, ngata ai. Ko ʻetau ʻilo meʻa kehekehe foki. Te u talanoa atu e anga ʻema nofo. Naʻá ku haʻu mei Tonga Sepitema 2020. Naʻá ku ʻalu ki ai, naʻá ku ʻalu he 2018, 17, 18, ma mali ai mo Tika, mo Mele Losi Tika, pea u haʻu ka nofo pē mo Mele Losi Tika ʻi Holonga. Talamai pē Mele, ko hoʻo ʻalu ko eni te ke ʻalu pē nofo ʻia ʻAlusa. Liʻaki hoku fānau ʻaku kehe, ko e fānau mei Fakapopuna, kuo nau ʻosi mali kotoa nautolu ʻi Uesi ʻOkalani. Haʻu pē koe ki heni, ʻikai ke u toe ʻalu au ki hē, haʻu pē ʻalu hē ka pesa he ma nofo, lili ai mo e tangata. Ma mohe, ma loki taha pē. Ko au leva ʻi koe, ko ia leva ʻi koe. Tā ko ē ʻoku ou tāngulu au, pehē hake ia, ʻa tāngulu! Hangē ʻoku ne fafangu au. ʻAi kuo ofu hake, ʻosi hanga ki holisi. ʻO pehē, ē, mahalo, ʻe ʻi ai pē hoʻo pō te ke tāngulu, ʻikai te ke tāngulu. Tā ko e tamani ia, ʻikai ke tāngulu ia. Ko ʻene kiʻi puhi. Puhipuhi pehē pē. Ko e pō ʻe taha, ma mohe pea u fai pē ʻeku sio telefoni ʻaku ia. Kae nofo pē ia ʻo siofi au. Sio telefoni pehē mai ia. Ko e telefoni ʻa hai? Talanoa pē mo Tika ki Tonga. Ko hono foʻi moʻoni ia. Ko e talanoa pē mo koa. ʻI he tuʻa pō ʻi ko fetakai mo ia, pehē mai ia. ʻAi ka ke mohe. Pea u tāpuni telefoni. Pea u ia. ʻOhovale pea u shut. Fai mai kiʻi puhipuhi. Ko u toʻo hake telefoni taimi ko ia. ʻAtu pea tuʻu he tafaʻaki. Ko u fakamange mai. ʻIlo pē ʻAlusa ko u tuʻu ē. Mo e kau tama ko u tuʻu takai holo ko ē. ʻOku nau malimali pē ki heʻeku manatu melie. Anga toʻa kiʻi telefoni ʻo totolo atu ia. ʻOku fofo hake pē tangata pehē pē. Fai pē puhipuhi. ʻO ne puhipuhi pē ko pē toʻo ia. Hiki ʻe au he telefoni. Puhi hifo, puhi tatau pē, ʻotu pē koko. Holoholomui mai haʻu ko mohe. Pehē atu ai. ʻA e tāngulu! Makape hake tangata. Sio mai. Ko e hā? Ko u toki ʻilo ʻoku ke fai meʻa ko e tāngulu. Ka ko e loʻi taimi ko ē ʻoku ifo ai koe mohe tangata. Ko e taimi ko ē ʻoku tāngulu ai. ʻOku tau nōnōvena leva ʻetau fakakaukau pe ko fē feituʻu ʻe ʻi ai ʻetau fakakaukau. Ka lolotonga ʻoku tāngulu ʻoku ʻi Tonga ʻeku fakakaukau ke fafangu ʻe koe au. Sio ki he taimi ni ʻoku ou ʻiloʻi lelei tā ʻoku ke kau mo e tāngulu. Pehē mai tangata. ʻOku ʻikai ke tāngulu. Sio he foʻi vitiō ko eni te u ʻoatu. Hanga leva ʻoatu e foʻi vitiō hulu ʻo sio tangata. Ko ia ʻoku tāngulu. Kae ʻikai foki ke ʻilo ʻe ia ko au ia naʻa ku tāngulu, kae kiʻi puhipuhi pē ia. Sai, tau ngata ai. Ko e maʻalu ko eni ko e faikava. ʻAlu pē au hū he kalapu he mailo pea u ʻalu atu ʻo lele pea u kanokano mo hiva kae nofo pē ia. Siofi pē hoku mata. Pehē mai ia. Siofi pē, tā kuo ʻosi ʻita ia ʻiate au ʻeku hiva. ʻOsi ko ē ma tuku ʻa e meʻa ma, ʻomai ma ki ʻapi pehē mai ia. Fai tama ke fia ia he meʻa ko eni. Meʻa ko e hā? ʻOku ke ʻalu ʻo tā meʻa he kalapu. ʻOsi ʻilo leva au ʻene fakakaukau ʻi hono ʻofefine. Ma ʻoku ki ʻapi te ke ma mohe pehē mai ia. ʻOku ke ʻiloʻi hoku ʻofaʻanga, ko hoku ʻofaʻanga ko ho mali. Pea ʻoku ʻikai ke u loto ke ke liʻaki hoku mali, ho mali, ʻuhinga ko hoku ʻofaʻanga ia. Ko u talaange, Lusa, ʻoku ke ʻiloʻi hoʻo faʻa tapuʻi ko eni ko ʻeku sio telefoni ko eni ko e longolongoaʻa, ʻoku talanoa ia mo ho ʻofaʻanga. Ka ʻoku ke hanga ko ia ʻo tala mai ke tuku. Pea ko e ʻiloʻi ʻeku tuku ko ia, ʻoku langa pē hoku mafu, ʻeku ʻofa ki hoku mali, ʻo tatau pē mo koe. Pehē mai leva, pehē mai ia. ʻAi e meʻa ʻa Tika ke haʻu ki Nuʻusila ni. Pea u talaange ki ai, ʻAlusa, fiemālie. Te u ʻai e meʻa, ʻoku ou lolotonga ʻai e meʻa ʻa Tika. Pea ʻoku kau ʻa Tika ʻi he Fefine monūʻia ʻoku haʻu ki heni kimuʻa he foʻi māhina 5, māhina 6, ʻo na talatalanoa pea mo ʻene tamai ʻi heni. Pea u ʻalu atu ko ia ʻo pehē atu, Lusia, he veve atu. ʻOku talanoa mai e tangata kiate au mo ʻene malimali, mo ʻene fiefia pea u ʻilo, ʻio, ʻoku ou ʻiloʻi pē meʻa ʻoku ke fiefia ai. ʻOku ʻangeʻange hoʻo ʻofa, ʻi hoʻo ʻofaʻanga, ʻe ʻofa, ulanga mo uho ko Makutefua, ʻe ʻofa. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Kole pē ke u fakamalumalu atu he ʻuluaki lotu naʻa tau fai ʻi he efiafi ni. Kae tuku muʻa moʻoku e faingamālie ni ke fai ha manatu melie ki he faʻē ko eni. Teʻeki ke fai ha manatu melie, tuku pē muʻa ke u ʻuluaki fakahoko atu au. Ko hoku hingoa ko ʻAna. Ko e taʻahine au ʻa e tuofefine siʻisiʻi taha ʻo ʻAlusa. Pea ko e tauhingoa au ki he faʻē ʻa e faʻē pea mo e faʻē ʻa ʻAlusa. ʻOku ou lau monū pea mo lau tāpuaki ʻi he nofo fakataha pea mo e faʻē ko eni Nuʻusila ni. Taimi kotoa pē ʻoku ou ʻofa ki he faʻē, ʻoku ou lele atu ki he faʻē ko eni. Ha kiʻi meʻa ʻoku ou maʻu, ʻoku ou ʻalu mo ia. ʻAlusa, ʻoku ou salute atu he efiafi ni. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate koe. Hoʻo ngaahi akonaki naʻe fai kiate au taimi ʻoku ou lele atu ai ki ʻapi. ʻAho ni ʻoku ou manatua ia. Heʻikai ke u toe maʻu ha taimi te u fanongo ai ho leʻo. Efiafi Tokonaki naʻa ku lele mai ai ki he ʻapi ʻo ʻAlusa. Naʻa ku haʻu pē ʻo tokoto ʻi he loki pea ma kiʻi nofo ai. ʻAlusa, fakamālō e tuku fekau kuo ke tuku mai kiate kimautolu. Kuo ke ʻomi kiate kimautolu ʻa e fekau ʻa e tangata ʻoku mohe ʻi he ʻEiki. Fāmili, ko e hala ē te tau fou ai, pea ko e fekau ē kuo tuku mai ʻe he tangataʻeiki. Ko e mohe ʻi he ʻEiki, ko e nonga pea mo e fiemālie. Kuo teu e folau ia ʻa ʻAlusa, ka kuo ne tuku mai e fekau mahuʻinga ʻo e moʻui pea mo e fonongaʻanga kiate kitautolu, ke tau fononga ia. Ko ʻetau fononga holo ka ʻi ai e ʻaho te tau tokoto ʻo hangē ko e faʻē ko ē. Ka ʻoku ne ʻomi e fekau, Fāmili, ko e mohe ʻi he ʻEiki, ko e nonga ia pea mo e fiemālie. Tuʻa ʻofa. Fakamālō atu. ʻOku ou pehē ke tuku muʻa e faingamālie ko eni, ʻoku ou tui ʻoku laveʻi pē ʻoku tokolahi pē ha faʻahinga ʻoku fie manatu melie. Kae tuku ko ʻapongipongi na, naʻa toe ʻi ai pē ha faingamālie ʻi he fakafeʻao pea mo e siasi, ke toe lava ai ha manatu melie. Kae ʻoange muʻa e faingamālie ko eni ki he fahu, ke ne tāpuni ʻetau manatu melie ʻi he pongipongi ni, ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, kapau ʻoku fai hano fakavavevaveʻi ʻetau polokalama he pō ni. Ka ʻoku ou tui mou laveʻi kotoa pē ʻoku pule kehe ʻa e feituʻu ni. ʻO hangē ko ia ʻoku ke meaʻi. Kae ʻoange faingamālie ko ē ki he fahu. Mālō ʻaupito. Kole pē faingamālie ko eni ke u hao hake pea ke u kaungā kau fakataha mo e tokotaha naʻe muʻa lea ʻiate au. Ka kimuʻa ai, ʻoku ou tomuʻa tuku pē ha fakafetaʻi mo e fakamālō ki he Tuʻi ʻo Langi, ko e ʻuhinga ko ʻene ʻomi kitaua, pea ne toe ʻomi e mānava e moʻui kiate koe pea mo au, lava ke ta toe feʻaʻaki ai, lava ke ta ʻi heni ai, ko e ʻuhinga ko e tamaioʻeiki ko eni. Teʻeki ke fai ʻeku manatu melie ka ʻoku ou tui pē ʻoku lahi e tokolahi heni ʻoku teʻeki ke nau hanga ʻo meaʻi au. Ko hoku hingoa ko Keleni Hapuka Moala Lolesio. Ko e ʻofefine fika ua au, ʻa e tuofefine fika tolu ʻo ʻAlusa, ko Lata ʻIniuʻuifotu Moala. Ko e tuku pē muʻa ke u fai ha manatu melie ki he faʻē ko eni. ʻAlusa, ʻikai te u ʻilo pe te u tuʻu mei fē ke fakamālō ai mo houngaʻia e moʻui ʻa e finemotuʻa masiva ko au. ʻI he taimi naʻa ku lele mei ai ki Nuʻusila ni, haʻu maʻu hoa, pea teʻeki ke maʻu ha faingamālie he fonua ko eni. Ko e ʻapi e faʻē ko eni, naʻa ku faʻa nofo maumau pē ki ai. Ko e ʻapi ko eni, naʻa ku faʻa kumi kai mei ki ai. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku ou fiemaʻu, ʻoku ou lele mai ki he faʻē ko eni. Pea hangē ko hoʻomou meaʻi ʻi he ngaahi manatu melie ʻi muʻa ʻiate au, ʻa e ʻulungaanga ʻa e faʻē ko eni. Naʻa ne maʻu e moʻui ʻofa, malimali, hono talitali kimautolu ki hono ʻapi. Taimi naʻa ku hē holo ai he fonua ko eni, teʻeki ke maʻu ha faingamālie nofo he fonua ko eni. Naʻa ku ʻalu takai holo pē, kau fakamaʻunga mai pē ki he faʻē ko eni. He naʻa ku ʻiloʻi, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻofa ʻiate au, ka ko e faʻē ko eni. Taimi pē ʻoku ou hū atu ai ki hono fale, ʻosi haʻu pē mo e tangataʻeiki ko eni ʻo talitali. Hā, hū mai. ʻOsi nā mui atu mei tuʻa, ʻosi moho mai ʻene haka. Kuo ʻosi ʻilo pē hangē ko e ngaahi lea ʻoku ta fanongo mei ai, ko e tangataʻeiki naʻe manako ki he foʻi meʻakai loloʻi. Kuo ʻosi hū atu ʻo tala mai, hā, hā tangutu, ko e kiʻi haka eni kuo moho, ko ʻeku kiki eni ʻosi moho, pe ko e hā pē haʻane kiʻi meʻakai. ʻOsi fakalea mai faʻē ko eni ke haʻu ki he makai. ʻIkai ngalo ia heʻeku moʻui. He naʻe hoko pē faʻē ko eni ko e tokoni kiate au. Naʻe aʻu ki ha taimi, naʻa ku tokoto ai falemahaki. Pea aʻu ange ʻa Pesa mo Lome kiate au, ʻaʻahi ange, ko e ʻaho ʻatā eni falemahaki. Talamai ʻe Pesa, haʻu ke ta hoko ki ʻapi. Ke ke ʻalu ʻo tokoto ai. Ko e haʻu ki ai, ʻo haʻu ʻo tokoto, tangu hoa. Ko hono talamai ʻa ʻAlusa ke tokoto ai. Fāmili, ko e lea eni ʻa e faʻē kiate au, heʻikai ke ngalo ʻi heʻeku moʻui. Keleni, neongo ai pē hoʻo ʻalu holo, ʻi ha toe feituʻu mo ha toe ʻapi, ʻikai ke tatau mo hoʻo haʻu tokoto ʻi ʻapi ni. Kai ʻi ʻapi ni. Ko e ʻapi pē eni ʻoku ke haʻu ʻo faʻiteliha ai. Ko e ʻapi pē eni ʻoku ke lava mohe, pea ke tokoto ke fai ha meʻa. ʻAlusa, haʻu pē muʻa. Falafala pē kia Pesa ke toe fakaʻatā pē hono fale. ʻI ai ha taimi ʻoku ou fiekaia ai, ke ne talitali lelei pē muʻa au fānau. ʻO hangē ko e meʻa naʻa ke talamai kiate au. Ko e pō ko eni, ʻAlusa, heʻikai ngalo ʻi heʻeku moʻui. Neongo ʻoku ʻi ai e kakai, fānau heni, ʻe lahi ʻeku faʻē. Ka fakamālō. Ko e kau he lau, pea lau he kau he pō ko eni. Ko e fakamālō lahi atu kiate koe, ʻAlusa, ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ke fai maʻaku, ko ʻeku kiʻi fānau. Heʻikai ngalo ia heʻeku moʻui. Taimi lahi, ʻoku ou faʻa kai fakataha mo e taʻokete ko eni ko Pesa. Tatau pē ʻa Pesa, hoko kia ʻAlusa. Ko e taimi pē ʻoku ou hū atu ki ai, hangē ko ʻAna, ma hū atu ki ai he taimi niʻihi, ʻosi tuʻu pē ʻa Pesa ki peito. Tatau ai pē pe ʻoku toki ʻatā mai mei falemahaki. Tuʻu pē toko ua ko eni. ʻAi ʻema kapatī, ʻo haʻu ʻema kai. ʻOku ou faʻa pau ange ki ai. Pesa, meʻa hifo moʻoni ko ʻeku kai. ʻO kuki. Ka pehē pē ʻa Pesa mo ʻene kata, ʻalu ʻo kumi ʻa ʻapi ʻo faʻē tangata ʻo kai ai. Mo ma fekataʻi pē. Ka ʻoku ou ʻilo hoko pē ʻa Pesa kia ʻAlusa ʻo talitali kakai lelei kimautolu ko hono loto fale. Ka manatu melie, ko e manatu ki he kiʻi fānau. ʻOku tokotaha pē ʻeku kiʻi tamasiʻi ʻaʻaku. Pea naʻe kiʻi pauʻu ʻaupito ʻeku kiʻi tamasiʻi he taimi ko eni. Tokolahi fefine fanga mokopuna ʻa ʻAlusa, ko e kiʻi tamasiʻi pē naʻe tokotaha ia. ʻO ke hako ʻo mai. Haʻu pē ʻeku kiʻi tamasiʻi ia ko e vaivaiʻinga pē ʻi tuʻa he foʻi pulu. Ui e motuʻa, hū mai ki fale ni. ʻIkai pē ke hū mai foha ko eni. Fai pē vaʻinga ʻi tuʻa. Kaila faʻē ko eni, haʻu he te u tā koe ʻetau fale. ʻIkai pē ke hū mai foha ko eni. Aʻu pē ki ha taimi ʻo hū mai. Ko ʻene hū mai pē foha ko eni, maʻu ʻe ʻAlusa, hapo ʻaki ʻetau fale. Mo e fanga kiʻi tamaiki he pauʻu, fakatangutu ki lalo. Nau fetangihi pē. Sio mai kiʻi foha kiate au, ʻoku ou kalokalo atu. ʻOku ou fiefia hono hanga ʻe ʻAlusa ʻo akoʻi ia. Nau fetangihi pē, tuʻu e motuʻa ʻalu ki loki. Taimi siʻi pē ʻoku ou fanongo atu. Ui tahataha mai hanau fanga kiʻi hingoa ke nau lele atu ki loki. ʻOku ou pehē ni pē ko e hā. Taimi siʻi pē, nau ʻasi tahataha mai ki tuʻa. Ko e fanga kiʻi foʻi lole. Tā ko e ʻosi hono tā, ʻange mo ʻenau fanga kiʻi loli ke nau kai ke nau fiefia. ʻAlusa, ʻikai te ke ngalo ʻiate au, ʻofa ʻiate au mo e kiʻi fānau. Neongo pē kuo fakapapauʻi ʻa Matiasi, ka ko e taimi ni kuo fuʻu lahi. Ka ʻoku ou manatu ki he mate ʻa Mote, pea mau mohe ai tatali ki he ʻaho pō ʻe taha. Tangi kiʻi foha ʻaʻaku ki he mokopuna Mele mo ʻAkolo. Sai au kapau naʻe mate ʻa ʻAlusa kae mate, kae moʻui ʻa Mote ia. He ko e ʻuhinga naʻe faʻa tā au ia ʻe ʻAlusa. Sai ʻa Mote ia ʻo hanga lelei. ʻAlusa, mālōlō ā kuo lava hoʻo ngāue. Feʻunga lalahi ʻemau fānau, ʻikai ke nau ʻaonga kiate koe, he meʻa kotoa pē naʻa ke fai kiate kimautolu. Fakafolau mai e ʻofa hoku fanga tuongaʻane, pehē ko e taʻokete mei Tonga kiate koe. Naʻa mau maʻu ha ʻofa lahi mei kiate koe. Tala atu homau ʻofa ki heʻemau faʻē ʻi Faliki Tangata. Mau ʻofa lahi atu ki ai. Pea pehē ʻoku ʻofa lahi atu ki ho fofonga. Mālō ʻaupito he meʻa kotoa pē. Toe ʻofa ʻeiki atu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e ʻuhinga ko hono ʻomiʻomi lelei kitautolu pea mei he kamataʻanga e feohiʻanga e efiafi ni, ʻo tau aʻu mai eni ki he fakaʻosiʻosi ʻo e polokalama e efiafi ni. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku lave atu ki ai, ko e hoko e 10, ko e tau ʻēmeni ia. Ka ʻoku fakahoko mai pea mei he ʻulumotuʻa, pea mo e kau kakai ʻoku puleʻi kitautolu pea mei he fale ni, ʻoku faingamālie pē. Pea ʻoku laveʻi, ʻoku aʻu mai e kalapu fōfōʻanga, ka ko e kalapu ʻofaʻanga ia ʻa ʻAlusa. ʻOku nau ʻi heni he efiafi ni. Pea ʻoku ʻoange faingamālie failotu tāpuni ʻo e pō ni, ke fakakoloa ʻaki e kalapu fōfōʻanga. Kae kimuʻa pē ke foaki e faingamālie ki he kalapu fōfōʻanga ke tāpuni e failotu e efiafi ni, ʻoku ou fiefia lahi he ngaahi manatu melie ʻoku ou fanongo ki ai he efiafi ni. Tautautefito ki he manatu melie pea mei he fāmili Koka. Hangē ko e tohi kakai ko ē naʻe lave ki ai, ʻoku ou maʻu ʻa e tohi kakai pea meia Uatekini ʻo haʻu aʻu mai kia Palu Papālangi. Ko e ʻomi eni heʻeku kui, hangē ko ia ʻoku ʻikai ke mou meaʻi au, ko e mokopuna au ʻo Viliami Poupoufotu, ko e taʻokete ʻo e pekia. Pea naʻa ku maʻu e tohi kakai ko eni, pea u manavasiʻi hono toutou tuku hake, pe ʻoku moʻoni koā pe ʻoku loi. Ka naʻa ku ʻosi tuku hake he peesi ʻa e fāmili, pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha naʻe fuʻu lave mai. ʻA ia ko ʻeku ʻiloʻi, ʻoku ʻikai ko ē ke nau ʻilo ki ai, ke ʻomi ha fakamoʻoni. Ka ko ʻeku fanongo ko ē he pō ni, ʻoku ou fiefia lahi, ʻoku ʻi ai e fakamoʻoni, tā ʻoku moʻoni pē ʻa e tohi kakai ʻeku kui. Meia Uatekini, ʻo aʻu mai kia Palu Papālangi. ʻA e tohi kakai ko ia. Pea ko e kiʻi manatu melie fakaʻosi pē kia ʻAlusa. Ko ʻAlusa, mou laveʻi pē fatongia e tangata ko eni he fonua pea mo e fāmili. Ka ko e taimi kotoa pē ʻoku ou haʻu ai ki ha meʻa ʻa e fāmili, ʻoku loto pē ʻa ʻAlusa ia ke mālōlō ia kau haʻu au ʻo fakahoko fatongia. Talu pea mei he meʻa fakaʻeiki ʻo Tīmote, ʻoku ou kei hoko ko e malanga, hoko ʻapē pe ko e malanga akoako homau siasi. Pea u haʻu ko ē ki he meʻa fakaʻeiki ʻo Tīmote, ko e failotu ʻa e fāmili. ʻIkai ke ʻi ai haʻaku lavelave ʻiloa, ko au ē te u fai failotu ʻa e fāmili. Pea ko fē ko ē ʻa e teu e failotu e fāmili ʻi he meʻa fakaʻeiki ʻo Tīmote, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Tāseni. Pea ui mai kiate au ke u ʻalu atu ʻo fai e failotu. Pea naʻe kamata ai pē ʻeku faifekau he pō ko ia. Neongo ʻeku kei malanga, ka naʻe ui ai pē ʻa ʻAlusa ʻa e faifekau ke meʻa hake ki hē, meʻa hake ki hē, neongo ʻeku kei siʻi. Pea aʻu ai pē ʻa e ō au e meʻa fakaʻeiki ʻo Tīmote mo ʻeku faifekau ai pē. Kapau naʻe ʻi ai ha taha homau siasi he meʻa fakaʻeiki, ʻoku ou tui ʻe pehē mai, lea atu ho ngutu ki he fāmili ʻoku ʻikai ke ke faifekau. Pea aʻu mai ki he meʻa fakaʻeiki ko ia ʻo Similai, toe fetuʻutaki mai ʻa Losa, ke u toe lele ange ʻo toe fai e failotu ʻa e fāmili. ʻO u aʻu hake mahalo ko e faifekau akoako. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou toe aʻu mai ki he meʻa fakaʻeiki ʻo ʻAlusa, ʻo hoko ko e faifekau hoko. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga, ko e muimui mai e fanga kui ko eni, mo e fononga naʻa nau fai mai, ʻo hangē ko e ngaahi manatu melie, melie, ko e ngaahi manatu melie, melie, ʻoku tau fanongo ki ai, ko e ʻuhinga ko e tamai, pea mo e kui ʻofaʻanga ko ē. Fakamālō atu fāmili, hono kei nofoʻia mai ʻapitanga ni he efiafi ni, pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ki he palesiteni ʻa e kalapu fōfōʻanga, kae pehē ki he faifekau ʻa e kalapu, ʻo mou toe tuku taimi, ka mou lava mai he pō ni, ke tau kaungā fakafeʻao fakaʻosi, pea mo e tamai, pea mo e kui tōnunga ko eni. Mālō ʻaupito. ʻAfio ʻa e Toutai ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu kiate au ʻEiki. Mālō. Tapu ki he fahu. ʻIo. Pehē ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he ongo kāinga. Fakatulou atu ʻAlusa. Ngaahi tala, pea kāpui ha tala fakatapu kuo fai atu. Fakamonū e koloa, ʻoku lave ai ʻa e kalapu Fofoanga ke fakakakato atu ʻa e failotu tuku ʻo e efiafi ni. Tau polokalama ʻe pehē ni. Ka hili pehē ni ʻoku ou lau atu ʻetau himi. Veesi ʻuluaki pē te u sipela atu. ʻOku ou kole ki he kau tamaʻi e kalapu, nau kātaki muʻa ʻo hiva mai ai ha ngaahi veesi. Pea ka hili pē ia te u lau atu ʻetau folofola. Pea ka hili e folofola ʻe fai kiʻi tokoni nounou. Pea ka hili ko ia te tau toe himi. Te u kole pē ki he kau tamaʻi ʻa e kalapu Fofoanga, ʻa e kalapu ko ē ʻoku ʻofa ai ʻa ʻAlusa. Moʻoni. Pea ka hili ko ia te u fai atu e lotu. Te u fai e lotu ʻa e ʻEiki. Pea te u toe sipela atu pea mo e himi. Pea te u toe kelesi atu. Pea ko e lava ia e fatongia ʻo e kalapu Fofoanga he efiafi ni. Mālō e maʻu faingamālie. Hono 498, 498. Mou meʻa pē ʻi lalo. Te u lau atu pē ʻa e veesi ʻuluaki, kole ki he kau tamaʻi ke nau fasi mai ha ngaahi veesi mei ai. ʻOku lau ha fonua mamaʻo ʻo fufū ʻia Sīsū ʻi ai. ʻA e kakai kuo mohe ʻi lalo ʻi he tui falala he Lami. Ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ʻo fufū ʻia Sīsū ʻi ai. ʻOku lau ha fonua mamaʻo ʻo fufū ʻia Sīsū ʻi ai. ʻA e kakai kuo mohe ʻi lalo ʻi he tui falala he Lami. Ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ʻo fufū ʻia Sīsū ʻi ai. Ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ʻo fufū ʻia Sīsū ʻi ai. ʻOku lau ki ha taimi mamaʻo ʻe hāʻele ʻa Sīsū mei langi, ʻo ne saliote ʻaki e ʻao, ʻo ne ʻomi ʻa hono kakai. Ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ʻo hāʻele mo Sīsū mei langi. Ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ʻo hāʻele mo Sīsū. lēsoni ʻe lau ke fai ʻaki ʻa e kau fakafāmili fakaʻosi, fakafofonga ʻaki ʻa e kalapu Fofoanga ʻoku toʻo ia mei he ua e tohi Sāmiuela, ʻuluaki ʻo e vahe, 17, mo e veesi ʻi hono 27. 2 Sāmiuela vahe ʻuluaki, veesi 17 ki he 27, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea tengihia ʻe Tēvita ʻa Saula mo hono foha ko Sonatane ʻaki ʻa e tangilaulau ko eni. Pea ne fekau ke ako ʻa haʻa Siuta ʻi he hiva na ko e kaufana. Vakai, kuo tohi ia ʻi he tohi ko Sesa: ʻE ʻIsileli, kuo tāmateʻi ho teunga ʻi he ngaahi potu māʻolunga. ʻO ʻi he tō ʻa e faʻahinga kaukaua. ʻOua ʻe tala ki Kati, ʻoua ʻe fanongonongo ʻi he ngaahi hala ʻo ʻAsikelomi, naʻa fiefia ai e kau taʻahine Filisitia, naʻa hākahaka e ʻofefine ʻo e kau taʻekamuna. Ngaahi moʻunga ʻo Kilipoa, ʻoua ʻe hahau pe ʻuha kiate kimoutolu na. He liʻaki ai ʻa e pā ʻo e kau toʻa, ko e pā ʻo Saula, hangē naʻe ʻikai pani ia. Mei he toto ʻo e tō, mei he ngako ʻo e toʻa, ko e kaufana ʻa Sonatane naʻe ʻikai sītuʻa, pe foki ngeʻesi ʻa e heletā ʻa Saula. Ko e meʻa fakaʻofa mo masani ʻa e vā ʻo Saula mo Sonatane ʻi heʻena moʻui, pea ʻi heʻena pekia, naʻe ʻikai te na māvae ai. Naʻa na vave ʻi he fanga ʻīkale, naʻa na mālohi ʻi he fanga laione. ʻA taʻahine ʻIsileli, mou tengihia ʻa Saula, ʻene ʻatu hamou kofu kulokula mo ni meʻa fakausousa. Mou fakaheka ki homou kofu ʻa e ngaahi teunga koula. ʻO ʻi he tō ʻa e faʻahinga kaukaua lolotonga e tau na. Siʻi Sionatane kuo tō ho ngaahi potu māʻolunga, hoto nāpaʻa koeʻuhi ko koe. ʻAlā Sionatane, ko hoʻo ā lelei kiate au ko e meʻa kehe. ʻO ʻi he tō ʻa e faʻahinga kaukaua mo e fuʻu mahafu kuo ʻauha. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu ki he fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato kuo fai pea mei he pangai ʻo e mamahi, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni, motuʻa ko eni, ke fakafofonga atu e failotu ʻa e kalapu Fofoanga. Fakamolemole ki he faifekau ʻa e fāmili. Koeʻuhi ko e taimi, pea u lele mai, pea u laveʻi ko e taimi naʻe ʻomai, ʻoku ʻi ai e faingamālie ai ʻo Mahutafea kae ʻumaʻā Fataimelo ke toe fai atu ha poupou. Koeʻuhi ko e taha e kau mateaki ia mei he kalapu Fofoanga. Fokotuʻu pē kiʻi kaveinga ko eni, fakatulou atu ʻAlusi. Kau puke faingamālie. Koeʻuhi ʻoku ou laveʻi ʻoku meʻa heni e kau tangataʻeiki faifekau, kau maʻu lotu. Kae tuku pē muʻa ha faingamālie ke fakamonū e koloa ko eni. Kaveinga ʻoku ou fokotuʻu. ʻI ai e ongo lea faʻa fai maʻu pē ʻe ʻAlusi. Fēfē ʻetau kau tama? ʻA e kau fofoʻanga ʻo ʻi he tō ʻa e faʻahinga kaukaua. Pea ongo atu pē ʻia Tēvita ʻoku tō tau ʻa Sionatane, ko hono kaumeʻa mamae. Kae ʻumaʻā Saula, neongo ko e tuʻi. Ka ʻoku mou meaʻi e talanoa ki ai. Naʻe hoko ʻa Saula ko e fili ia. Pea hoko hono foha ko e ʻofaʻanga mamae. Pea ongo atu pē ʻa e tala ko eni kuo tō ʻa Saula, kae ʻumaʻā Sionatane. Pea ko e fehuʻi naʻe fai ʻe Tēvita. Fēfē kau tama? Pea talaange he tangata ʻAmaleki, nau tō kotoa. Pea hanga ʻe Tēvita ʻo hae hono vala hūfanga he fakatapu. ʻO ʻi he tō ʻa e faʻahinga kaukaua. Veesi 17. Tokanga ʻa Tēvita ke tala ki ʻIsileli, ʻE ʻIsileli, kuo tāmateʻi homou ngaahi teunga ʻi he moʻunga māʻolunga, ʻo ʻi he tō ʻa e faʻahinga kaukaua. Kiʻi lea maʻu pē ia ʻoku fai ʻe ʻAlusa, tapu pea mo ʻAlusa. Fēfē kau tama? Fakatali atu he faʻē ni, kau tama mei Hoi. ʻE Malusa, ʻikai kau fofoʻanga. Tō ʻa e faʻahinga kaukaua. Maʻu ai tokolahi hena. Hā e ʻuhinga ʻoku kaukaua ai ʻa ʻAlusa? ʻO hangē ko ia ko e meʻa naʻe heʻaki ʻe Tēvita he ʻaho ni. ʻA e tō ʻa Saula mo Sionatane. Ko e kaukaua ko ē ʻa ʻAlusa, ʻoku laveʻi maʻu taʻu 90 maʻu. Fakamolemole. Mahalo ko e tonu pē. Pea hono ʻikai ʻoange ki ai e faʻahinga kaukaua. Talu pē hono tuli ʻa e ʻuluaki mātuʻa, mahalo naʻa ʻoku ʻi ai pē hana ko ʻo fai atu ai ʻo aʻu pē ki Niutōua ʻoku ou lele mai ai. Pea talu pē hono tuli ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, pea hifo e taʻu mei he moʻui tuputupuʻa. ʻAlu hifo pē ʻo aʻu atu e faʻahinga ki he laungeau. Pea hāʻele mai ʻa Sīsū, pea tala mai ʻe Sīsū heʻene folofola, naʻe ʻikai te u haʻu ke tāmateʻi ʻa e tohi lao pe ko e tohi palōfita. Ka naʻa ku haʻu ko e fakakakato. Ko e taʻu fakakalisitiane ʻo e tangata, ko e taʻu ʻe 70. Meʻa ʻoku ʻave ai e kaukaua ki he siana ko eni. ʻIlo ʻa Uele pe naʻa ne faʻa fakatokangaʻi, faʻa lotu, faʻa fai ko eni ʻa ʻAlusa. Fuʻu moʻui fuoloa ko eni, tau sio atu kia Uele. Mahalo ʻe aʻu ʻa Uele ki ai. Pea tala ʻe Tēvita, ʻoua naʻa tala ki tuʻa. ʻOua naʻa tala ki tuʻa ʻa e tō e faʻahinga kaukaua. Naʻa hā, naʻa ʻilo he kau fefine Filisitia pea nau tomeʻe ʻaki, pea nau hiva kava ʻaki. He ko e hā, ko e faʻahinga kaukaua ko e kakai kuo pani. Kiʻi lea mahuʻinga ia. Fahu mau lele mai mo ia, mo Fataimelo kau ma, mau takia. Ko e tō ʻa e faʻahinga kaukaua. ʻE hanga ʻe Tēvita ʻo fai e lea ko eni. Moʻunga Kilipoa, ʻoua ʻe tō ha ʻuha pe ha hau kiate kimoutolu he naʻe liʻaki ai e pā pea mo e tao ʻo e kakai ʻo e faʻahinga, ko e faʻahinga kaukaua. Pea toki fakalau leva ʻe Tēvita. Koeʻuhi ko e folofola ko eni, mahuʻinga mālie. Ko e foki faʻahinga ia kitautolu. Ka faifai ange pē kuo pekia ha taha ʻoku te fehiʻa ai, ko te ʻatunga ni sai ʻaupito. Ka mou tokangaʻi. Naʻe hoko ʻa Sionatane ko e kaumeʻa mamae ʻo Tēvita, pea hoko ʻa Saula. Naʻa ne tuli holo pē ʻa Tēvita ke tāmateʻi. ʻIkai ke ongo mai ha lea pehē. Fēfē ʻetau kau tama? Moutolu kotoa ko ena ʻoku mou meʻa mai, ko e kau tama kotoa ia ʻatautolu he taimi ni. Fēfē tautolu? Tui ka mate ho fili ha ʻaho, ʻaho ia te ke fiefia lahi ai. Fakamolemole atu, ʻosi atu ki he finemātuʻa naʻa ku kata. Ka ko e ʻaho ko ē ʻoku pekia ai ho fili, ko e ʻaho ia te ke fiefia ai. Ka kia Tēvita. ʻOku akoʻi ai kitautolu. Fokotuʻu ai e fakakaukau ko eni, ʻoku fēfē ʻetau kau tama. Ko e kiʻi lea maʻu pē ia ʻa ʻAlusa. Ne aʻu ange pē ki he kalapu, fēfē ʻetau kau tama. ʻA e kau kalapu fē ʻikai ʻetau kau tama fofoʻanga. Tō e faʻahinga kaukaua Fataimelo. ʻUhinga ʻene kaukaua, naʻe lotu maʻu pē ʻa ʻAlusa ke foaki mai he ʻOtua ha moʻui ki ai. Ko e moʻui pukepuke ia he ʻOtua. Folofola ʻa e ʻOtua kia ʻAisea fakaʻosi ʻaki ia. ʻAlu ʻo tala kia Hesekaia, ko e ʻaho ni pē, mate. Ke fakamoʻoni ki he kiʻi fakahoha ʻoku ou fai. Naʻe lotu pē ʻa ʻAlusa. Tupuʻanga ia ʻe maʻu e fuʻu moʻui fuoloa ko ē. Talanoa pē kakai ni, ko e loto lelei, moʻoni pē mo ia. Ka ko hai ʻoku ne pukepuke ʻa e moʻui ʻa e tangata? Ko e ʻOtua. Ka ʻoku ʻi ai ha taha kuo tō he fuʻu taʻu ko ē, ko e tō ia ʻa e faʻahinga kaukaua. Folofola ʻa Sihova, tala kia Hesekaia, ē? Tafoki ʻa Hesekaia ki he lulu, toe kole, toe fekau. ʻAlu ʻo tala ki ai ʻoatu pē taʻu ʻe 15 ke ke moʻui ai. Tau fakaʻamu pē ʻe pehē mai e ʻEiki kia Fatai kae ʻumaʻā kimautolu ko eni e fofoʻanga, tala mai, toe pē Siu ho taʻu ʻaʻau ʻe 10 eni. Ka tau fakavavevave. Ē, sio ki hē. Ko e uele taʻu 100 ia. Tō e faʻahinga kaukaua. ʻUhinga ʻene kaukaua. Tangata loto lelei. Ko e kui. Ko e tamai. Ko e tuongaʻane. Ko e tangata feohi. Aʻu pē eni, ko ʻene ʻatā pē mei falemahaki ke fakaheka ke ʻalu ki fofoʻanga. ʻAlu ki ai hoa. Ke ʻalu pē ʻo ʻeke ki ai. Fēfē ʻemau kau tama? ʻA e kau fofoʻanga. Tō e faʻahinga kaukaua. Tau ako mei he moʻui ʻa e tamai ko ē. Tokanga lotu ki ai. ʻOua te ke fuʻu lotu ke maʻu e loto. Lotu ke ke moʻui fuoloa. He ko e moʻui, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. ʻOku tā te toke tā te ke mate ʻapongipongi, ko e tangi ai sai pē. Te u ʻalu pē ʻo kole ki he tama ko ē. Ko e hā ʻene tuʻutuʻuni, ko e meʻa ia ʻe fai. Ko e tō ʻa e faʻahinga kaukaua. ʻOku ongo ia ki he loto fale. Ko e kalapu fofoʻanga. Mau tatau atu. ʻAlusi. Ke teuteuʻi pē kimautolu. Ko e hala fononga. Ko e kau failotu fakaʻosi ko eni kia ʻAlusa pea mei he kalapu fofoʻanga. Ka talanoa ʻa ʻAlusa ki he kelesi ʻa e ʻOtua. Kelesi ʻoku tau moʻui ai, kau fofoʻanga, tokanga ki he kelesi ko ia, he ko e hili ko eni ʻoku ʻi ai hotau pale ʻamalani. Ko fē ia? Ko e ʻapi kuo ne teuteu maʻa e kakai kuo teu honau laumālie ki langi. ʻĒmeni. 540 ʻo e himi, 540. Kole pē mou meʻa pē ʻi lalo. Kole pē kau tā meʻa. Nau tataki pē kitautolu. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō kuo hao atu ki he langi. ʻE fēfē ʻenau nofo? Māfimafi, ʻa hoʻo ʻAfio ʻoku tautau ki ai ʻa e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ko koe ia ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Pea te mau lau mei fē, pea tuku ki fē ʻa e mahino, ʻa e mamaʻo atu, taʻemahakulea ʻa hoʻo ʻAfio. ʻOku tala e langi ʻoku mafola na ha ʻOtua lahi pehē. ʻOtua ē naʻe tautau ki ai ʻa e moʻui ʻa ʻAlusa talu ʻene tupu. Pea ko ʻemau talanoa, ʻoku ʻi ai pē ʻaho ke fanauʻi, ʻoku ʻi ai pē ʻaho ke pekia. Pea aʻu mai ki he kuonga ko eni, pea mo e taimi ko eni, pea feitaulalo ʻa hoʻo ʻAfio. Ka ke hāʻele ʻa e loto fale ko eni ke toʻo atu ʻa hoʻo koloa. Ko ha tangata naʻe kaukaua ʻa ʻene fai fatongia. Te mau nofo pea te mau lau ki he moʻui ʻa ʻAlusa. Pea hangē ko ia ko e tengihia kuo fai ʻe Tēvita he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e tō tau ʻa Sionatane kae ʻumaʻā Saula, ʻo ʻi he tō ʻa e faʻahinga kaukaua. Pea neongo ʻoku langi kovi ai ʻa e māpuhoi ʻa tēvolo, ka ʻoku afuhia ai e kalapu fofoʻanga. Mautafea kae ʻumaʻā Fataimelo. Koeʻuhi ko e ʻulungaanga ʻo ha tamaioʻeiki anga fakatōkilalo. ʻIkai te ne lau hono taʻu. ʻIkai te ne lau ʻa ʻene mamahaki. Ka ko hono talanoa, ʻoku fēfē koā ʻetau kau tama. Tokanga ki ai ʻa e kāinga, ki he meʻa ʻoku tokanga ki ai e pēteliake he ʻaho ni. Ko ha faʻahinga kaukaua, ko ha kakai ʻoku tutui atu ki hoʻo ʻAfio. ʻOku nofo maʻu ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni. Pea ka ʻi ai ha ʻaho kuo pekia ai, pea ʻoku pekia he malumalu ʻo Sātai. Pea ʻoku taau pē ia pea mo ha tangata moʻui fuoloa pehē. Fuʻu taʻu eni ʻe 90 kuo ke foaki maʻana. Mālō ʻEiki. ʻO mautolu tangata ni ʻoku paki pē. He ko ʻemau moʻui ʻoku molengofua. Kae mālie ko e foaki mai ha tamaioʻeiki ke ne ngāueʻi ʻa e tuʻunga ko eni. Ko e tō ʻa e faʻahinga kaukaua. ʻO hangē ko ia ko e tō ʻa Saula kae ʻumaʻā Sionatane. Pea mei he ongona ʻe Tēvita he ʻaho ni. Mālō. ʻOku malu hoʻo tauhi ki he fāmili ko eni. ʻOku ʻi heni ʻa Uele. Kae ʻumaʻā e tuofefine ko eni folau mei Tonga, fakafofonga ʻa e fānau. Koeʻuhi ko e ngaahi ʻaho faingataʻa pehē ni, ka ʻoku ʻalomālie. Naʻe hanga pē ʻa ʻAlusa ʻo teuteuʻi ʻa e hala fononga ʻoku fononga mai ai. Aʻusia e taʻu fakatohitapu ko e taʻu ʻe 70. Pea tala mai ka ʻoku lahi hono ngū ʻe aʻu ki he 80. ʻOiauē. He taʻu ʻe 90. Mo e kei puke pē ki he feohi ʻa e lau ʻa e ua ko e taha pē. Pea ʻoku tō ʻa ʻAlusa he ʻaho ni. Pea ʻoku ongo ki he fāmili. Pea ʻoku ongo ki he kalapu Fofoʻanga. He ko e tō ʻa e faʻahinga ʻoku nau kaukaua ʻi he feohi ʻoku fai. Mau hanga atu pē ki hoʻo ʻAfio. Fakaʻalomālie. ʻA e ʻaho e toʻa ko eni. ʻAho ko tuʻutuʻuni e ʻulumotuʻa. Mau kole atu ʻa natula, fakafaingamālie e meʻa kotoa pē. Faifekau, ke malangaʻi ʻa e fakaʻeiki ʻo e toʻa ko eni. Tāpuaki. Pea tāpuaki mai e ngaahi fāmili. Tāpuaki mai homau tafea kae ʻumaʻā Fataimelo, kae ʻumaʻā e kalapu ni. He kuo tō ʻa e faʻahinga kaukaua. Pea mei he kolo mo e fāmili. Pea ʻoku kau ai, pea mo e kalapu. Tāpuaki e fahu. Tāpuaki mai e kau faifekau. Tāpuaki mai e kāinga ofi. Kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku nau meʻa mai he ope. Tauange pea mo hoʻo ʻAfio. Ke mau ngāueʻi, ke mau kaukaua. Ko e mau kaukaua, ko e kau mai ʻa hoʻo ʻAfio. Tāpuaki mai e pō ni. Lava e fatongia ko eni, ʻave hao. Meʻa atu e fahu kae ʻumaʻā e houʻeiki. Kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili kotoa pē, kae ʻumaʻā kimautolu ʻoku mau lele mai pea mei he kalapu Fofoʻanga. ʻOua muʻa naʻa hoko ha faingataʻa telia-naʻa-ngaʻi e ngāue ko eni. Pea ke ʻafio ai pē koe ko homau ʻOtua. ʻO taki mālie kimautolu. ʻI he hala fononga kuo tuʻutuʻuni ʻe hoʻo ʻAfio maʻa kimautolu. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa kuo melemo pea mei he lotu kuo hake atu ni, tuku ki hoʻo ʻAfio ke fakaaʻu muʻa ia ki he tapa kotoa pē ʻoku totonu ke aʻu ki ai. Kole kotoa e ngaahi tāpuaki ni. Ko e huafa pē ʻEiki ko ia homau Fakamoʻui. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuakiʻi 519, 519, mou meʻa pē ʻi lalo, kole pē ki he kau tāmeʻa, nau tataki kitautolu. ʻA hoto nāpā lilo ē, ʻe te manatu atu. ʻa e fiefia kuo mole ʻa e taha kuo ʻalu. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu kotoa pē ia, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Tapu mo e Vunivalu ʻo Lototatau. Ka ko e ʻEiki ʻo e ʻeiki ka ko hotau kau. Ko hotau kau ka ʻEiki. Ko hotau kau fānau ʻa matāpule. Ko hotau kau fahu. Ko hotau kau ongo faifekau ʻo pā, ʻo fāʻulunga Tonga. Ko hotau kau fānau ʻo e makatekina. Ka maʻa ha sola mapulangi, ʻoku tau ʻalolo he fale tōliani. Kae tā muʻa mo e motuʻa tuʻani, ka funga ata fakamālō. ʻAlusa. Toka pē muʻa ʻo fakalakepā. fatongia ʻo e ʻaho. Ko e tā eni ʻoku ongo, ko e tā eni ʻoku uhu. He kuo ʻai tauʻanga ʻa e māpuhoi ʻa tēvolo. He kuo loʻimata ia mo e ʻotu langi. Uē, ʻa e ʻotu paepae. He ko e tala ē mei Niuvakai. Mo e ui ē mei he ʻapi ko Kolotau. ʻIsa. He ko e ui kava ē kuo fai mei loto langi. Ka kuo tali ʻe ʻAlusa fuʻu hono kava. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe taau mo feʻunga ke fakahoungaʻi ʻaki ki he faifekau, kae ʻumaʻā e fānau ko ia ʻa e Makatekina. ʻOku ʻikai ke sola ke motuʻa ni hoʻomou fai fatongia ke motuʻa ʻemau tamai ko ē. ʻOku ne tatau mai. Kae tuku ke ne talia hono kava kuo fū mei. Fakamālō atu ki he faifekau ʻo e fāmili, kae ʻumaʻā siʻoku fāmili mo e kāinga ko ē. Tau kei nofoʻi mai ʻetau meʻa fakaʻeiki talu mei he ʻuluaki ʻaho ʻo aʻu mai ki he pō ni. ʻIkai te maʻu ha lea ʻoku houngaʻia fakatatau ʻaki hoʻomou kei ʻofa ʻo mata. Kae ʻumaʻā e kiʻi fānau paea, ke tau kei nofoʻia ʻetau meʻa fakaʻeiki. Ke muʻa naʻa ko ia te au pe melemo ia ʻoku manatu ha taha ke fai ki ai e fakamālō. Tuku hūfanga atu he loto lelei ko ia ʻe fai ʻe he tangataʻeiki faifekau. Ke leva malanga, tofa. Tuku pē muʻa ke fai atu e kiʻi tala fatongia ko ē. ʻEtau polokalama ki ʻapongipongi. Kole atu ki he faifekau e fāmili, pea mo e fāmili. Ke tau kamata failotu ʻapongipongi ʻi he 7. Ko ʻene hili ko ia, tukuange leva e faingamālie ki he siasi, mo e kāinga ʻofa mai, te nau failotu ʻapongipongi. Kole atu faifekau e Makatekina, kae ʻumaʻā e fānau. Toe meʻa mai pē muʻa ʻapongipongi. ʻEtau kaungā fakafeʻao fakaʻosi. Siʻi ʻAlusa. Fai leva hono malangaʻi ʻa Falaite. Taimi tātā. Ko ia meʻa ʻe taumia, ʻe toki fakaongo atu pē. Fakafeʻao kae ʻumaʻā e fānau Makatekina. Hili pē muʻa ai. Ke teu pē fānau paea foʻi pateta ki tuʻa hē. Mo tōtō atu. ʻE toki hoko atu ai ʻeku fāmili. Pea malanga tofa. Mālō ʻaupito. ʻIo. Mālō ʻaupito fakaʻatā atu e feʻiloaki ʻi he kalapu ʻofaʻanga ko ia ʻo ʻAlusa, ko e kalapu Fofoanga, ke nau feʻiloaki. Ko ʻetau tala ena fāmili, kuo tuku mai, tau kole atu ke tau kātoa mai 7 ʻapongipongi. Tulituli mai ʻetau taimi. ʻoku kātaki fakahoko mai pea mei he fānau. Ko e ʻapongipongi, ko e failotu pē ʻa e fāmili, tuku ia ki he siasi ʻa e toenga ʻo e ʻaho ʻapongipongi. Ok. ʻOku fakahoko mai ko ʻapongipongi, ko e siasi ʻataʻatā pē ia. Kamata he 7 ʻa e failotu ʻa e siasi. Mālō ʻaupito. Fakamālō ʻa e ʻofa kuo aʻusia. Pehē ange mai ʻe au ʻoku malava, ka ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe feʻunga ke tala atu Sīsū ʻoku hounga ʻa e ʻofa kuo aʻusia. ʻA e